pan a sim lo ding dan khat a. Ngeina peuhmah zang nawn lo ding, Jesu i neih sawm a leh. Pasian kiang pan hamphatna i ngah nop a leh ngeina limlim nusia ding. A biakinn pai a Lai Siangtho i puak nop kei leh ei a bang hei a pai. Ngaihsun le uh cin. Kei bang ka inn uh kamsang pai peuhpeuh Lai Siangtho a puak nop kei ken hawlkhia. Man na sau tam bel thei lo. Man sa kei ciang ken hawlkhia kai ve. Bang hang hawlkhia hiam cih tu nong gen ning ei. Pasian in amah hopih cihna tawh pai hi ta hi ve. Pasian hopihna gen ngam hang pai in ah, tawi khat zong pha lo, tawi lang zong pha lo, laibu a neu khat zumpih ngam lo hi ven. Hih pua nuam lo hi ve. Kilang lua hi ve, tua hi lam pen. Tua zong ken deih lo pah. Kha Siangtho tawh Lai Siangtho kilem lo cih bang om ngei kei ka ci hi. Nak kilem mahmah hi. Ken Jesu ka upna hangah Jesu Kha Siangtho ka neih tak ciangah Lai Siangtho a deih lo pa, a sim nuam lo pa, a kin lo pa, sim lo a om thei lo. An sangah duh zaw hi veng Jesu ka neih ciang. A no pua nuam lo cih penpen no kha bel a tuam khat hi inteh ken ci zia. Kha Siangtho le Lai Siangtho kilem loin kihua in kido cihna Lai Siangtho na muh a long lak vo. Kei zong pua nawn lo ding no dana. Halleluiah. Pua nawn lo ding kai ve. Om ngiat lo, ka sungah Kha Siangtho in Lai Siangtho tung bek kinga dingah hong sawl. Ka sungah Kha Siangtho i hong gen khempeuh Lai Siangtho sung om den ahi ve. Jesu ka upna tawh ken zui kai ve. Kha Siangtho in hong huh ahih ciangah zui zo kai ve. Ei pen khami ka hi ci. Kam tuam pau. Lam. Piangthak kisa mahmah. Upa hing, maka hing, pastor hing ci Lai Siangtho pua nuam lo. Lai Siangtho sim kei le cin, pua kei le cin, nang a bang sep sawm, a bang gen sawm. Ko Pasian nasem pawl zong maw khat veivei ciangah, kei pen Pasian nasem ing ci khat teih kha khat om gemgam pong mai ve. Ngaihsunsun leng hehpihna hangah Pasian nasem za a kingah bek ahi ve. Kiphatsak nading khat zong om ngiat lo. Jesu in hong gumkhia kei leh Pasian na i sem thei dia. Hehpihna hanga Pasian nasem kisuak thei bek. Tua leh kiphatsak ding kilawm maw, kilawm lo? Tua leh i kiphatsak khawng pen ngaihsun taktak leh a bulpi i tel mel lo man ahi ve. Tel leng kiom khinkhian ahi ve. I tel loh mana ei hang khawnga ei Pasian nasem, ei hanga Pasian hong tel khawng kisa kha ahih tak cianga hehpihna hanga hong kitel a hong kizang ahih lam en phawk kha lo. Tua pen a piahtana ahi ve. Ei mi sungah tua hi a piahtana mahmah. Ei mi Pasian nasem a tamzaw pen kumpi banga bawl ding hun mawkmawk ahi ve. Ken bel bawl dek ding hi lo a ci pah lel. Bang hang? Lai Siangtho tawh kituak lo. Lai Siangtho sungah sawltakte kumpi bang kibawl na mu uh hia? Om dek lo ahi ve. Kiniamkhiat ding limtakah hilh. Zahtak lua kisa, bia dektak. Peter bangin ah, kei zong mihing mah hing ci ahi ve. Ko pen Apollos pawlpi hi ung, ko pen Peter pawlpi hi ung a ci a leh, sawltak Paul in thu hilh dikdek. Ko Peter-te, Paul-te a thupi hi lo. Pasian bek a thupi hi. No hamphatna hangah Topan ko hong zang pak hi lel hi ci ziau ahi ve. A man ahi ve tua. Tua ciang Pasian nasem limlim pen kiniamkhiat ding. Ei mi khempeuh kiniamkhiat ding Pasian nasem limlim. Inn khat ah vawh, kei a sia buang hi veng, bang mahmah lang pia lo. Hong piak kei leh phamawh lo hi pah zia. Hong piak a leh lah i duh kei zonga ne ding, i nek nop kei leh ken hi deih keng, a dang khat hong bawl lo ci se lo ding, om ziau ding. Thupi ahi maw tua? Jesu in a vaikhak ve, hong kipia bangbang ne un ci ve, dong un, teel un ci lo. Lai Siangtho zuih kul e. Pasian nasemte zuih ding om, upate zuih ding om, biakinn ah music tumte, worship makaite zuih ding om, piangthak mite zuih ding om. Om tek ahi ve, a lot kuamah om lo hehpihna sungah. Zuih ding om tek ahi maw? Hih kong gen khempeuh pen Pasian in hong hilh teng kong gengen ahi ve. Ko bang ka gospel pai uh tak ciang hong kipia bangbang ne hi zia. Ka duh mel kei leh tam nek lo. Man hi ziau ahi ve, hamsa lo pi tua. Hamsa lo. Hong kipiak kei leh phamawh lo. Bang hang? Pasian na sem ci pen na khempeuh kizosa kipan hi ve hang. Lametna tawh kisem hi lo. Sih khit ciang a ding lametna tawh kisem ahi ve. Leitung lametna tawh kisem hi lo. Kei bang tuni ciang khasum sang dek lo, kum 10 val pha ta ka Pasian nasep. La nungta veve. Ka kisapsap ngahngah lel. Pasian hong sik hi lel ahi ve. Khasum ka sang ding a le Pasian na sem ding na ci a le, nang pen Pasian hong sam hi loin khasum in hong sam. Kei Pasian in hong sam, ken tuni ciang Pasian na ka sepna khasum ken sang lo. Sang ding le hong kipia ding. Nial. Pawlpi nih in hong pia ding ci. Sang leng bel kha khat a dollar 5000 khawng ngah ding. Tulaitak sumkhek lo pen, sumkhek tawh hi le pen ahi ciang khat ahi ve. Topa, ken bang hang sang lo ding ka hiam ka ci a leh, ken leitung na sem lo, ken na sem, ken bang hang sang lo ding ka ci a leh, sang lecin amau hong uk ding, ken ka deih bang zang thei nawn lo ding. Hih hong piak ma, hong pia nung a cih ma nangawn a kei kong vak hi lo maw, nang bang patau na hia, leitung buk a vak kei hi ing hong ci ziau. Kei zong amen ci pah ka hi ve, Pasian deihna, Pasian aw ka zak bang Jesu ka upna tawh zui pah lel ka hi ve. Sang lo tuni ciang. Pasian zong sik hi lel ahi ve. Upna i cih pen tua hi maw. A om khin, i nek ding pen om khin napi in ah, patau kei vo, i nek ding Topa nong sik in cih khawng pen upna hi lo. Tuate upna hi lo. A om lo pen Pasian in hong pia ding hi ci um keu. Tua hi upna hi ci. Elijah pen maw, Pasian in ah va-ak pen an pua mawk sawl lo, mawk vak lo. Ei bel Elijah dan a peuh ci mawkmawk in ah, Elijah koi bang a nungta kan masak kul ahi ve. Tua na kan masak kei le amah dan hong kivak lo ding. Tua kan masak lokpi a Elijah dan kivak ding na ngakngak a le bel nisa in hong kap ding, na tha bei ding, zato tung ding, tua hi ziau le. Thu dang peuhmah hi lo. Elijah pen Pasian aw za, Pasian a upna tawh mah kalsuan a a pai ciatciat khat ahi ve. Kial a tun ding tak ciangah kial tunna pan a Pasian in ah hemkhia, va pai o ci. Nang an hong puak ding va-ak thu ka pia khin hi ci. Na dawn ding tui kong luangsak ding hi ci. Bang hang a Pasian in tavuan la? Aman Pasian um, Pasian kha nei, Pasian kha in hopih dandan a Pasian a upna tawh mah pai ciatciat ahih tak ciangah Pasian in tavuan la. Ei pen Jesu min ah Pasian sawlna om lopi a i upna tawh paipai hi ciangah tavuan hong kila lo. Tawpna tadawngsa piang. Tua hi ve piahtana. I Pasian hau mahmah in ei a tate tadawngsa piang. Ngaihsut kul ahi maw tua pen. Nang na upna koi ci zat tua pen na kisit kul hi. Lai Siangtho sungah Pasian ukna le ama deihna masak un ci. Tua le na kisap uh ka thei hi ci. Kong pia ding hi a ci ve. Tua le bang hang hong kipia lo hi a i kisap khawng. Masak lo cihna hi lel ahi ve. Ai a upna mah tawh kalsuan veng aw cihna hi ve. Ai a na upna pen Pasian deihdan a nang masak lo cihna hi ve. Nang deihdan a masak na hih ciangah tavuan hong kila lo. Jesu mah Jesu nungzui ing a ci khempeuh maw, Jesu in a nungzui a ciamteh lo ahi maw. Mi khatpeuh ka nungzui a suah nop a leh ama deihna bang gamta nawn lo in ah a singlamteh kisuan in ah ka nung hong zui ding ci. Tuate bek a nungzui ci ahi maw. Jesu a um khempeuh Jesu in a nungzui a ciamteh lo. Ama deihna bang gamta nawn lo ding ci. A singlamteh kisuan a hong zui ding ci. Tua le singlamteh pua ding a hong sawl pen bang hang hi ding? Singlamteh tung Jesu in bang beisak hi a? Singlamteh pua ding cih tak ciangah inn na ciah uh ciah order pah ziahziah ding cihna hi lo. Tua a kimu thei pawl hi lo. A kimu thei lo singlamteh pua ding. Jesu upna tawh. Jesu in a singlamteh tung na mawhna khempeuh beisak. Tua khit tak ciangah nang um in sangin na nuntakna mun pia. Tua hangah Jesu Kha Siangtho ngah. Tua Jesu Kha Siangtho cih bangbang Lai Siangtho tawh Jesu na upna tawh na zuih pen singlamteh pua kici. Halleluiah. Tua hi ei singlamteh pua ka nung zui a cih pen. Tua dana na pai tak ciang nang deih dana nang nungta nuam nawn lo. Na neih Jesu hangah Pasian deih bangah nang nungta zo ziau. Tua pen Jesu hang, nang hang khat zong pha lo. Ei hang khat zong pha lo. Jesu i neih tak ciangah gamtat hoih kinei ahi maw? Jesu i neih ma pen gamtat hoih kinei thei lo. Bang hang? I sungah a hoihna om lo. Jesu i neih mah pen i pianzia pen bang hiam cih leh maw, ling ahi ve i pianzia. Ling pen va su leh i khut kei na si luang ahi ve. Jesu i neih mah pen khat in hong su leh bang ci hia? Amah zong a si luang kik ahi ve. Jesu i neih tak ciang tua lingkung pen paak ah hong kilaih ahi ve. Paak pen mi khempeuh in deih, koi a kizang? Inn thupite a kizang. A kizem sitset te tungah kizang ahi ve. A thupite bek ah tua paak kizang hi. Ling pen a kizatna om lo. Dainawl khatah, inn pualamah, daikiu khatah kizang, gutang pai a dal nang hi lai. Security dingah kizang. Inn ngak dingah kizang. Jesu i neih mah i pianzia tua. Jesu i neih tak ciang i neih Jesu hanga ling pana paak ah hong kikhel. Paak na suah tak ciang nang hang na sak a le khial ding. Ei hang i sak mana bang ci? A tua kici pian ahi ve. Tua zu tang zo lo ci khawm he. Tua za tang zo lo. Nang zong na tang zo lo, kua hanga tang zo? Ngaihsun ziau le ha. Tua ciangah ei tungah hong kibawl ding i deih bangah mi tungah bawl ding. Ken nidang zu tang zo lo, za tang zo lo, kun za kun pang su. A dang zong ka su kom. Ka sum uh bang cing leh kipiat lo mahmah ta ahih ciangah mihing lam pan itna ngaihna ken ngah nawn lo. Ka innkuan sung pan zong ngah nawn lo. Ka innkuanpihte bang an nekpih ding deih nawn lo. Ka dinmun tua. Sum nei leng kei ka inn pan taimang sawm lai ka hi ve. Tua zah dong. I piat mahmah laitak hong itte bel kingai ngaungau sa mai maw. Ei zong i ut hi lo ai maw, tua piat cih pen. I ut hi vet lo. Ken tuak khin lua ka hih ciang hih a piat mahmahte pen hehpih e. Amau zong amau ut hi lo. Zu dawndawn ci khawng amau ut hi lo. Zu a dawndawnsak khanin om ahi ve. Tua in man cip. Tua ciangah tua a khanin a paikhiat nangah i lungsim takpi tawh Pasian kiangah thumsak ding, ngetsak ding. Tua khanin khah leh aman zu hong duh nawn lo ding, tua hi ziau le. A iang a en a tua lamah en lo, a mihing lam pa i et tak ciangah bang ci? Mawhsakna bekbek pai. Ei zong Jesu in hong kawk le lot lo ding e. Nang zong tua bang tua bang na gamtat kong hehpih mana kong maisak hi lo mong ci le bang ci ding. Tua hi tak ciang ei tungah hong kibawl ding, i deih dan a mi tungah bawl ding. Jesu i upna tawh, i khamitna tawh, i pianthakna tawh, tua bang bawl ding. Tua bang i nuntakna thupi mahmah kha. Mihing lam pana itna ngaihna ngah nawn lo ka hih tak ciangah gam sungah paita ka lawmte tawh zatui a kisun leng theihna maw, dawi lam tawh kisai tuate sun ding. Sepnopnak tam lua, hih ciangah vision pen tam lua, a chengsia tam lua. Tuate sep theih nang tua kisam photphot hih ciangah tua sun ding ci. Mi thum pai. Aung Min kei le si pah ding, Aung Min a le leng lian ding hi mawk ahi ve. Ka sih nading huak gawm ko nge dih a to kai ve vua. To ve. Kisun lian ding, Aung Min kei le deksa sisuk ding, hong kivuk pah ding. Aung Min le thusa leng pah ding. Mi nih a ding bek sum in cin, mi khat a ding cin lo ahih ciangah kisun nawn lo. Gam sung tawngpi khat Kawl phungsite kiangah mihing lam pan itna ngah nawn lo, pampaihna. A thi cian lua hi mah, i cih nang kithei nawn lo. A tawpna a piang bangbang piang a kici ta hi zia. Pasian thu la kithei lo lai tak ciangah tawpna tua suk ding teng suk theih nang tua sem ding a ci ta. Nidang ka kithuahpih pen ko mi a 200 a 300 bang a kai ve vua. Ka tha neu khik a makai lam pawl ang kikoih hong kimuang bilbil. Ka tha neu ang ka lungtang na khauh dan hi. Mi tawh ka kilaina ka le ka zawh mateng kei khawl lo. Gam mahmah kai ve vua. Tun bang ka pumpi ah ama khawng om nengneng ahi ve. Khatvei bang suang tawh kideng ka bil kiai ka ci kei lo ia lang kek khui. Ka vengpau Sia Vuan Sian Pau hinah, UPC te hinah. Ka va khuisak a leh thongsi sun dia ci, sut kul kia sia sun, tua khuisuk ziau hi ciangciang ci. Amau hong lamdang sa, hong lau tuamtuak hi phat. Ei tan kikek hi lel in piahtana lo he tua bel. Lu dawh mam lai ei ve. Jesu i neih kei le bel vaisah cihtakah sai hi a i nuntakna. Na piang vetvet lo. Mi in lengna ding nangawn hong deih lo. Hopih ding nangawn a mi ut lo. Mi in la hong hopih nuam lo. Hong kideih ngiat lo hi mai. An nekpih ding nangawn a mi ut lo hi ven, bang cih ding. Boih pen nasia lua tua laitak ka boih lukhu. Tua hi tak cianga Pasian in hong hehpih kei le hong it kei le tua mun pana kei ka suahtak nang lampi om ngiat lo. Pasian in hih pa pen ka itna na thei lo, ka gupkhiatna na thei lo. Kei mahmah in ka khel kei le piang kei, hell khuk a kipek langlang ding ahih tak cianga ci. Tua ciang hong gumkhia. Tulsa Gospel pai, ka veng nupinu khat tawh thu ngen khawm kha. Kamsiatna ci diam, kamphatna ci diam kigen thei nai lo. Kei a tapa tawh kithuah ka hih ciang hong tel lua, hong um zo mahmah lo ka pianthak pen. Thu ka ngetnget, ka nget a den tak ciang hong pan ka khut pen vantung lamah lamto in kap cihtakah kap in lungdam ko ziahziah kei a dinga Pasian tungah. Kei zong bel thei pah kha hi ve. Aw, hih zong um lo hi ci. Bang hang? Tua ma pen 10 val tuakta ka hih cianga. Ken bel nong up kei ua le Pasian dong leucin Pasian aw na zak ua le ken ci zia. Topa, hih Cin Khai Piang nang ompih hiam, nang zat hiam, na dong vo ka ci. Hong lak en ci ka ci. Amah zong dong pah ahi ve. A dot tak cianga Pasian bang teng hopih hiam thei lo. Hong pai ka khut teng vantung lam lamto kah cihtakah kap. Thu a nget cihtakah ngen. Kei a ding lungdam ko cihtak ko. Thunget man ta. Gen vet kei ning ka cihna gen lo a om thei keng ci. Ngah lua i gen o. Pasian in a hong hopihna, hih Cin Khai Piang pen sihna guam thuk tung dim kim lai ka hutkhiat hi. Ama dinga lungdam kohsak in ci-in a hong sawl in a, lungdam kohsak kong kohsak ci. Tua nang zong um phamel lo nai ve maw ka ci a le nui zezai. No zong um phamel lo khong na dong leucin hong kihilh ding. Halleluiah. Pasian aw na zak nak ua le Jesu na neih nak ua le hong hilh in ci Pasian in. Hong hilh ding. Kei bang ka up phat mel lohte maw, ken thu ngen a dong Pasian. Sawltak 12. Tua khit tak cianga sawltak Paul hong piangthak. Sawltak 12 na sang zo mel lo e, sawltak Paul hong pianthak cianga. Ahi hanga Pasian in a sawltak 12te tungah ka khel hi, ka mi hi, tun piangthak ta hi ci pen hilh lian ahih tak ciang kipawl thei ahi ve. Bang hanga hilh? Sawltak Paul i lungsim sunga om Kha Siangtho le sawltak 12te lungsim sunga om Kha Siangtho pen Jesu kha kibang mawk ahih tak cianga Jesu in tavuan la hilh. Ei a bel thungetna tawh dong masa lo. Upmawh teng tawh i na khat tak ciang bang ci? Pasian a a taktak na hi leh ei Kha Siangtho gen siasia Saiin sungah a lut khin ahi lam ei kithei lo. Kha Siangtho gensiatna ci khong baih mahmah ei maw? Topa Jesu in a cina damsak, dawi hawlkhia. Tua banga a sep pen Farisaite in a dawimangpa vangliatna zanga dawimangpa min tawh hawlkhia hi ci-in a tua banga a dawn tak cianga Jesu in a Kha Siangtho a gensia a langpangte a mawhna kimaisak thei lo hi ci zia. Tua cianga Kha Siangtho gensia ci pen nak baih lo kei maw, ka ngaihsun leng maw? Mosi pen Pasian in hopih ahi ve. Pasian bang gen hiam cih leh suang thu pia in ci. Tua suang pana tui hong phul ding hi ci. Ka mi Israel mite dawnsak in ci. Pasian in sawl pen tua ahi ve. Aman sem in a, ahi hanga Pasian cih dan a sem lian lo. Thu pia lo in a, tua thu a piakna mun ding a bang zang hiam cih leh a ciangkhut bek muang. Hih teng pan bek a Topa na sem hi ci. Aman tua bek muang, a ciang tawh sat. Pasian sawl pen bang, ciang zang lo ding, thu pia ding ahi ve, Pasian sawl tua munah. A ciang tawh sat, ahi hang Pasian luangsak veve a tui, phulkhiasak veve. Pasian in a tua khit tak ciangah a sanggampa, a upa Aaron tawh Mosi hong sam ahi ve. Siangtho taka ka mite lakah ka kilatna munah hong um lah na hih manun ah na mu dinga na tung kei ding uh hi ci pah ahi ve. A kamciamna Kanaan gam mu ding tung lo ding. Tua zawh sawt lo a Pasian in Aaron la pah. Kanaan gam gal muhsak Pasian in ah, tua khit tak ciangah Mosi Pasian in la. Suang pen kua hi a tun tak ciangah? Suang pen kua hi a, Lai Siangtho gen tak ciangah, thuciam thak ciangah? Jesu hi ven maw. Jesu hangah bang hong phulkhia hi a? Kha Siangtho. Topa Jesu in bang gen hi a? Kha Siangtho a gensiat langpangte a mawhna kimaisak thei lo. Lauhuai hi. Leitungah ken mihing lau lo. Kha Siangtho bek lau. I sun a tung kei kisi lopi. Ken tuang mun lua kei ciang kei si lo. Mihing pen it ding, huh ding, hehpih ding, kilau ding hi lo. I kilau tak ciang bangci, itna pha nawn lo. Kihehpihna pha nawn lo, kihuhna pha nawn lo, kimawhsakna bekbek pai ta. Kidemna bekbek pai. Tua ciang kilau ding hi lo, ki-it ding, kihehpih ding. Topan kei hong it bang amah zong it hi ci tua lungsim nei leng pen a man hi ziau. I kilau tek ciangah nam tuamtuam tawh kifai ei ve, khi tuamtuam tawh lem lo. Tua ciang mihing pen lau ding hi lo. It ding. Tua hi ziau lo. Kha Siangtho pen deih ding, langpan kha lo ding, tua pen thupi mahmah. Kha Siangtho pen lau ding, la deih ding, tua thupi mahmah. Jesu i up hanga Kha Siangtho i neih kei leh vangam tung ding kuamah om lo. Om lo. Lai Siangtho en leu cin. Jesu um napi-in ah Kha Siangtho nei lo, vangam tung hi cih Lai Siangtho mu kei nu ci. Jesu um a Kha Siangtho nei a vangam tung hi cih bek Lai Siangtho sung om. Tua ciangah vangam hong tungsak ding pen Kha Siangtho ahi ve. Hih Kha Siangtho pen Jesu hangah a kingah ahi ve. Kha Siangtho i langpan a le kua a kilangpan hi ding? Jesu a kilangpan ahi maw? Hih pen a telhuai mahmah le a theihhuai mahmah khat hi guai. Khristian a tampi takin hih thu thei lo. Tua ciangah gupkhiatna bek thupisak, a Kha Siangtho thupisak lo. Kha Siangtho na thupisak kei le Jesu a thupisak lo hi ziau. A iang en tua thu thei lo. Pasian in ah bang gen hiam cih ka nuntakna, Cin Khai Piang aw, na mipihte kiang na gen ding pen lungdamna thu hi nawn kei, kha thu hi ing ci. Topa bang hang maw ka cih leh, lungdamna thu amau tel lua thei lo ta hi ci. Lungdamna thu a up tak ciang a ngah ding uh hamphatna tua hi na gen ding, tua kisam hi na mipihte kiang hong ci mawk ahi. Tua thu hi gen in hong ci mawk ahi. Nambat khatna za khin tel khin ta. Nambat nihna hi na mipihte a kisap hong ci. I up Jesu i nei hiam? Tua i up Jesu pen sihna pan hong thawh tak ciangin ah Kha Siangtho pumpi tawh hong tho. En zong Jesu i pianzia, i up Jesu i pianzia pen i neih loh phamawh, i san loh phamawh. Tua hi. Hih pen Jesu pen sihna pan ah hong thokik cin hi. Hong thokik. Jesu sihna pan a a thawh ma, a sih ma a pianzia pen hih mihing pumpi ahi ve. Hih mihing pumpi. A ianga hong sih tak ciangin ah, ahi mihing pumpi le i mawhna khempeuh Jesu in beisak in ah, hong thawhkik tak ciang Kha Siangtho pumpi tawh hong thokik. Mihing pumpi nei nawn lo, Kha Siangtho pumpi tawh Jesu hong thokik. Tua le Jesu i up a le Jesu i pianzia Kha Siangtho pumpi pen en i neih loh phamawh, i san loh phamawh. Tua hi napi-in Jesu um in ah en Kha Siangtho i langpanpan i deih loh pen, i up Jesu a langpan, i up Jesu a deih lo i hih lam ei kitel lo. Tua hi tak ciangah Jesu i up hang, lungdamna thu i up hang, Kha Siangtho a langpan, a nial, a deih lote pen a kikhel theih lohna a hang pen tua thu hang ahi ve. A hang tua hang ahi ve. Tua pen i theih loh man maw, tua i theih napi a deih lo maw, khat tete hi ding. A tamzaw pen a thei lo ahi ve. Tua maw mamang Lai Siangtho hong sim dih ve na, mai khat tawh. Galati a lian 4 a neu 6na. Galati a lian 4 a neu 6na maw. Galati a lian 4 a neu 6. Note pen amah tate na hihna uh a hong lah nadingin Pasian in amah Tapa Kha Siangtho eite sungah hong tumsak a, tua Kha Siangtho in Pasian pen Pa aw, Pa aw hong cisak hi. Tua hi ve. Eite sungah bang tumsak hi a? Ama Tapa Kha Siangtho ci ahi maw? Kha Siangtho i deih kei leh i up Jesu kideih maw, kideih lo? Tua hi. Kha Siangtho pen san loh phamawh, neih loh phamawh, vangam i ut a leh. Roma a lian 8 a neu 11na hong sim lai aw. Jesu hong thawhkik tak ciang mihing pumpi tawh hong tho maw, Kha Siangtho pumpi tawh hong tho? Tua i tel ding maw? Rom a lian 8 a neu 11. Sihna panin Jesu a thokiksak Pasian Kha Siangtho note sungah hong om leh sihna panin Khrist a hingkiksak Pa mah in note sungah a om amah Kha Siangtho mah tawh a si thei pumpi a hong nungtasak ding hi. Tua hi tak ciang tua Lai Siangtho sungah bang gen hiam cih leh, a khatna ah Jesu a thokiksak pen Kha Siangtho hi ci. A khatna ah Jesu a thokiksak pen Kha Siangtho. Jesu pumpi pen mihing pumpi nawn lo, Kha Siangtho pumpi ta. A nihna ah Jesu a umte sungah Pasian in ah a Tapa Kha Siangtho hong tumsak in hong pia hi ci. A nihna ah Galati a lian 4 a neu 6na ah, a nihna ah. Tua leh hih kikal ei ve, ei mite i buai tu laitak. Lungdamna thu um in ah en Kha Siangtho sang lo. Tua leh i up Jesu a kisang lo ahi lam en tel lo. Lai Siangtho den ah i sim. Rom a lian 8 a neu 11na ah Jesu a thokiksak pen Pasian Kha Siangtho hi ci. Jesu a thokiksak pen Pasian Kha Siangtho hi ci. Na up Jesu pen mihing pumpi a nei nawn lo, Kha Siangtho pumpi a nei Jesu hi ta ei ve. Tua hi tak ciangah Jesu na up tak ciangah, na up Jesu pen Kha Siangtho pumpi hi ta hi tak ciangah, ama pianzia pen nang hong piak loh phamawh, nang na san loh phamawh, na neih loh phamawh, Kha Siangtho na san loh, na neih loh phamawh. Lungdamna thu tawh a kizom pen Kha Siangtho. Lungdamna thu hanga Kha Siangtho kingah. Lungdamna thu hanga Kha Siangtho in hong tuam, hong makaih, hong uk, hong kalsuanpih. Jesu pen a thokiksak pen Kha Siangtho. Tua le sihna pana gualzawhna pia pen, thawhkikna vangliatna i cih pen bang hi ding hi a? Kha Siangtho ahi ve. Tua le Jesu i kha nei lecin Jesu i gualzawh dana kigualzo pan thei bek ding hi ei guai. Tua hi tak cianga lungdamna thu uma Kha Siangtho i neih kei i nuntakna a kikhel theih lohna a hang pen tua a hang ahi ve. Hih thu hanga Pasian inah lungdamna thu sanga kha thu kisam zaw hi na mipihte hong ci mawk ahi ve. Suang Khua Kam a cih Sihzang minam hi na, ken a lai khatvei sim ka hi ve. Pasian in Zogam khempeuh a dingah hong zatsak dingah Philip bangah a teel a lai ka sim tak ciangah, tua hun laitak pen Zogam khempeuh ah lungdamna thu ciang bek ki-um, kha thu peuhmah kigen lo, kisa ngei lo. Amah hong piangthak lungdamna thu tawh Kha Siangtho hong nei, Kha Siangtho in hong zangta, a pa pastor a biakinn uh ah lungdamna thu a um mah, a hiang Kha Siangtho thu thei lo ahih tak cianga dawi zatsa, a paikhialsa, mihaisa sang nuam lo. I sanggam Mizote kiangah va pai, amau na sang. Zogam a kingah ding kha thupha lei thupha khempeuh Mizote ngah mang. Na kisup mahmah hi ve. I sup loh ding thupi hi ei guai. I Pasian pen kha. Sihna pan a thokiksak pen Pasian Kha Siangtho, Jesu thokiksak. Jesu hong thokik tak ciang Kha Siangtho pumpi tawh hong tho ta, mihing pumpi nei nawn lo. Na up Jesu pen Kha Siangtho pumpi a nei Jesu. Jesu na up a le Jesu i pianzia pen nang na neih loh phamawh. Jesu i pianzia na neih tak ciangah Jesu dana nang gualzo thei pan ding. Up bek hi lo, Jesu pianzia na letkhan kul hi ei. I neih kul hi ei guai. Kha Siangtho le lungdamna thu pen a tonkhawm ahi ve. A khatna ah pen lungdamna thu, a nihna Kha Siangtho, a thumna Kha Siangtho makaihna, a lina Jesu i upna le Lai Siangtho tawh zui ding. Hih lungdamna thu hanga Kha Siangtho kingah. Kha Siangtho hopihna khempeuh pen Jesu hopihna kici. Jesu na upna tawh Kha Siangtho cih bangbang zui ding. Hih na zuihna ah Lai Siangtho tawh kop ding. Tua hi nak a na nuntakna pen hong khantoh loh phamawh. Pasian kamciam pen na ngah loh phamawh. Na nuntakna pen a kilamdang loh phamawh Jesu hanga. Kei Pasian in ka pianthak a kipan hih step by step a hong hilh in hong kalsuanpih tuni cia. Kei hih dana ka nuntakna Pasian hong paipih. Tua ciang ka nuntakna pen Lai Siangtho ka kah loh hang, Pasian thu ka sin loh hang, Pasian hong hilh dana pai ka cia khangto. Man hi lel lo maw? Pasian thu maw, i sina i ngaihngaih hang maw, ei a dinga i lak kei le kikhangto lo. Kei ka khantohna pen ken kei a dinga la pahpah ka hi ciang kei khangto. An ka nek laitak bang Pasian thu ngen hong ci le ka an nek kei khawlin thu a ngen ka hi ve. Pasian ukna le Pasian deihna masak un a cih pen tua nangawn a kizang ahi maw? An ka kham ciang cih khawng kingah lo. Ka sanggamnu in ah pasal nei ding, mopawi bawl ding. Kei tua lai munah pai ding, bang hang kilawm lua ahih tak cianga sanggam khat in pasal nei ding. Pai ding gel khentat khinta, tua le Pasian hong hopih. Na nuntakna kei a bangzah nang koih na hiam hong ci. A khat nang koih ing ka ci a leh, tua le mopawi ah na paikhiat tak ciangin ah kong sawlte nang sem pan ding maw hong ci. He ka ci a leh, tua maw a khat na nong koih hong ci cia. Tung pana sanggamte mopawi pai nawn lo, lungdamna thu le Jesu ka upna hanga Kha Siangtho hong sawl, Pasian hong sawl masakin pai. Sanggamnu bang nak hei ve. Ko numei sagih le pasal nih, unau kua. Pasal nih bek ka uh ciang uh a, a nih bek om sunsun pen khat pai lo ka uh ciang nak kheh lua. Amah tua laitak piangthak nai lo. Ka innkuan sungah ka thuak lah pen ahi ve mah. Baih ka sak loh pen. Bangbang ci zong ken dawng ngei lo, thuk ngei lo, koih in thu ngetnget sak lel. Pasal hong neih zawh kum nih kum thum khawng tak cianga ta nei thei mahmah lo. Tulsa pai ka sanggamte om. Pasian in ka sanggamte kiang tungsak lo. Midang kiang tungsak. Ken thu ngen e, Topa kua kiang tung ding ka ci a leh tuate in a tung hong ci. Amau zong tua zan a manga na kilak ahih tak cianga hong tungsak. Khan khat hong bawlsak. Kum khat vilvel amau kiang hong. Hihte thupha ka pia ding hi gen o ci. Tua ka gen laitak bel uphuai vet lo e. Siang gen mahmah le. Mihing lam pana. Na gen thei lua ahih tak cianga tua dana thupha sang ding dinmun om ngiat lo. Tun Pasian thupha pia, nasia lua hi ta. Pasian sawl banga i paina ka leh, Jesu i upna tawh, Lai Siangtho tawh i zuihna ka leh, min hamphatna ngah bek ahi maw? Pasian sawl lopi ei upna khawng tawh i pai a leh kuamah man hamphatna ngah lo. Tua lai mun ka tun tak ciang ka sanggamte piangthak nai lo ciang, Pasian zia thei lo ciang na kheh lua. A sanggamte om gige bang hong tung lo, hong tung nuam lo maw? Cih khawng a tuamtuam ah zong pau kei. Kiten zo pen kum thum khawng naih ta ahih tak cianga ta la nei thei mahmah lo. Ni khat ni tak cianga ta deih lua ahih tak ciang thunget nang pai gia pei ve hong leh pan penpen nu. Thunget nang pai, kei hong lamdang sa hi. Pasian in pen a hun a tun ciang sem ding a cih pen hi lian hi cih bek om ahi. Kideihsak tawh kingah lo Pasian thu pen sanggam ahi hang. Kei bang koi dana Pasian hong kalsuansak hiam cih leh, ka innkuan sungah, ka lawmte kiangah, ka zi kiangah, ka tate kiangah Pasian in hong sawl kei, ken Pasian thu genpih ngei lo. Thu deihtaka ngetsak. Ka gamtatna tawh damtaka lak toto, lak toto, deihtak thu ngetsak. Pasian in hong gen tak cianga, hong sawl tak cianga limtaka gen, tua hi zia. Tua le amau kikhel baih zaw. Ei bel Pasian in hong sawl tel, hong sawl kei tel, deihsakna tawh gen gen cia lop, a tawpna bang ci. Hong cimtak, hong ngeina seh, hong hawlmawh nawn lo. Jesu in deihsakna tawh a sepna khat zong mu kei nu ci Lai Siangtho sungah. Om vet lo bai maw? A sih ding ngak hi lai ahi ve. Ka naupa uh si ding hi ta, hong pai in ci. A sih ding ngak, a sih khit tak ciang pai, a uih tak ciang thosak. Pasian zia le mihing zia kibang lo. Ei a khawng hi le bel, ei, a sih ma pai ni ei, thu ngetsak ni ei, ci khawm thei e. A hiang Jesu a tua hi lo. A sih ding ngak, a sih khit ciang pai, a uih tak ciang thosak. Na khempeuh a sem thei Pasian in ama pianzia lak nuam, a hih theihna lak nuam, a muanhuaina lak nuam ahih tak ciang ama zia tawh paipih Jesu. Ei zia le Pasian zia kibang ngiat lo. Kei bang Pasian na ka sepna ka an tam nek lo hi pah. Bang hang, gilvah den kei le bang hun a nang thu ngen ding, i mumu dih ve ci. A bang hun a Topa tawh nang kiho ding. I thei lo ve. Kan nek sawh lian kai ve. Ka thunget khan pah kai ve. Bang hang, kei tawh loin bangmah hih thei lo ding ci maw kai ve, i up Jesu in ah. I kipummuanna tawh kingah lo. A tuai a congteng genna tawh kingah lo, Pasian na pen. Topan tuni bang gen nuam, bang hong sawl nuam, bang hong hilhsak nuam, tua tawh kikalsuan ahi ve. Lawmte in ah nang Lai Siangtho bang ciang tung na hiam ci. Lai Siangtho bel bang ciang tung cih bel gen thei nai keng, tu ciangciang in ah level khawng kipia depdap phot hi ven ka ci. A nang koi ci ngah ne ci, Pasian thu a nget a le Pasian in hong hopih in ah pia un ci ta zong pia hi in ah, a pai lo hi veng, a laidal hong khak lel in ah Topan kisam sai lo de ci. A laidal in ah na suang pong ing ka ci. Pasian in a sep tak ciang piang lel ahi ve. Lai Siangtho sangkahna hang bek a Pasian in hong zang ding sa kei vo. Jesu ka neihna bek tawh Pasian hong zang ding cih upna hi a kisam. Lai Siangtho sangkah lo ding a ci hi lo. Ka lawmpa kha sangkah. Nang zong kah ve ci. Kei bel tu ciangciang Pasian in Lai Siangtho sangkah ding a hong sawl kei. Nang hong sawl a le nang na kah uh ken ci. Kah lian leng pen hong huh ding, hong thauhpan ding ka nu, ka nu neute, ka nu i sanggamte om ahi ve. Na ut tan kah kawh a bei teng tavuan la ding. Nang Pasian sapna tawh Pasian nasem a kipia khin na hih tak ciang a ci. Kei zong tha ngah, lawmten hih tengah a khuk khawng, a cih khawng, a puantual khawng ka muh ciang tha ngah kei. Tua pen Kha Siangtho hong tha ngahsak hi lo, kei le kei tha ngahna. Eng tai. Thu ngen, Topa, Lai Siangtho sang ka kah ding hiam ci thu ka nget a leh, Pasian bang tawh hong dawng hiam cih leh, ken mipilte zang ding hi leng ken nang hong zang lo ding, hong ci ziau. Nop veve tua kammal zong. Kha mahmah napi in hi lo kei e. A pilna pen tan giat ciang bek tua zong sum i thuthuna tawh kihong to hi lai. Kei sangkah inn a, inn pan a paikhia in a sangin tung ngei lo. Tua dan dinmun pan a khangkhia khat kai ve. Deihtak sin leng bel pil ngam mahmah. A ianga thadah ngiat lai sim pen. A iang Jesu ka neihtak ciang lai khong sim nuam in a, Lai Siangtho khong sim nuam kai ve. A lamdang dan maw. Mat cih tang man hi maw kai ve kha ni ni na pen. I pil ding nangawn hong deih lo hi zen hi, a lamdang dan. Tua ciangah i pianthak kei le pen vaisa mahmah hi kong cihcih tua hi ve. An nekpih dingah zong kideih lo. Mi na hawh dingah zong kideih lo. Kihopih dingah zong kideih lo hi lai. A inn uh va neh pian leng kong hong kikhaksan hi lai. Tua cih tangah tuak e ko pawl in. Tua ciangah thi cian lo mahmah ta ko ciangah a piang bangbang phamawh lo ci. Suk theih khempeuh kisu hi ta. Innkuanpihte nangawn an hong nekpih nuam nawn lo ve, tawpna bang cih ding. A tattat a ne. Innkuanpihte inn sungah ne hi se hi ve. Sabuai nih kisam. Tua pen Satan khaici. I pianthak kei le tua dan a kituak hi. A piangthak nuam lote pen leitungah heh kei peuh le hang, hong siang gen mahmah leng hai ding a ut teng hi lel ei. Satan tuatcil ding a ut teng hi, a piangthak nuam lote. Nang pianthak ding na gen baih tuak mahmah vo ci. Nang baih lua hi lo maw, ut peuh leng ka ci ken. Hamsa lo pi ka ci. Tu numei limlim na vak uh tak ciangah puan khat nik khat mu leu ci, inn na tun uh ciangah na lungsim koi om hia? Tua hi ziau he, pianthak hamsa lo pi. Hi deihna kal he maw? Hamsa peuhmah lo. Pasal limlim sum ngah nading khat thei leu cin, koikoi in a om zongah tua na theih pen na lungsim ah ngaihsunsun ding na hi ve. Ka sem tam, ka sem kei tam, kei kia koi dan tung thei ding. Ka ngaihsunsun ding e. I ut khat ahih nak leh bang ci a, guahzu ta le, nisa ta le, thautang ging ta le, piahtana lo pai hi lel. Bangmah ci kei ning, Topa dong kei min teh bang i ut hi mawk ahih ciangah. Pianthak ding pen tua dan ut leng a baih lua hi. Kei bang maw, a mai-ah ki-ap dingah ka nung pana Pasian a khut tawh hong sawl, a aw tawh hopih hong sawl, khatvei hong sawl ut lo. Hong kihehpih mahmah ei ki-ut lo, na kiphasak keng kang hi lai. Nak zumuai lua ka ngaihsutsut ta, khatvei sawl a ka ut lo maw cin. Nihvei hong kisawl ut lo, thumveina tak ciang khentat, pai, a maitung, Kha Siangtho hong lut, gupna thu hong kigen, umin kikhel in piangthak, paisuk. Tua hi ziau lo lei, khentat hi ziau, i ut ding hi ziau. Hamsa vet lo. Gilkial khat pen an ne a kihahsawl khol lo ve. A gilkial le ciang koi hong tung hia? An buk ah hong tung. A gilkial le ciang koi hong tung? An huante kiang hong tung. An a min naina. Tua pen amah i pau hi lo, a gil in pausak. I utna mun a kitung ahi maw? Tua cianga kei pen leitungah kum 100 val nungta lo ding, a khatna tua i ngaihsut kul. A nihna ka hun tun tak cianga Lai Siangtho suamdana ka sih loh phamawh. A thumna ka sih khit tak cianga vantung le hell khuk bek om ahih tak cianga, a lina kei koi lai munah pai ding ut ka hiam ci na ngaihsut kul. A lina na paina mun ding na khentat khit tak cianga pianthak ding le pianthak lo ding a ngana ut pan ding na hi ve leitungah. Ko alsite bel ka sih khit kawng uh cianga thu kingesan vangam khawng kipuak damdamin a tung lam lo. Ken bel ka pawlpite kiang a tua dan kingah hileh kei zong ka sih kuan ciang hun khat hong kaikhawm ning la ka ci ei ve. Lai Siangtho tawh kituaksa mahmah lo ka hi ve tua mun lian pen ken. Jesu in zong tua bang peuhmah na gen lo ahi ve. A tawp dong a thuak zoten hutkhiatna ngah ding ci bek ahi ve. Tua hi tak cianga i nuntak sung bekin ah Jesu kinei thei bek hi. Jesu neihsa i sihna ka le vel vangam pen ut to lo tuk sai lo na neih Jesu hanga tung ding. Jesu nei lo pian na sih khak zenzen a le bel kisik cita kisik ding. Bang hanga kisik ding? Na sih khit tak cianga vangam na ut a nang tung thei lo. Bang hang? Hong tungsak ding Jesu om lo ei ciang na sungah. Tua ciang hell khuk ah na pai loh phamawh. La hell khuk ut lo ding, ut to lo tuk sai lo a pai kul. La nungta kik nuam ding, la nungta kik thei lo ding. Kisik cita kisik ding kong cihna tua hi. I nuntak sung pen nak manphat mahmah. Bang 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 na su zonga hong pai o Pasian kiang hong sang in ci. No sanga gamta sia zo kei hi nge. Hong sang ai maw Pasian in. Zuan taktak le hong sang ai maw. Ka sanggamte nik bang zu sai tung mun peuhmah. Venga nik kihai khawm a sawl a mang ziau. Nik va zuakin kidek hi lai kai ve uh. Zu thawl kha pen tua zah man. A nikin zo lo deuh ei tak ciak. Zosak ve lo, kikimsak ve lo. Nik a pawthuah nawn lo hi lian. Mi neihsa teng la gu, sumpi la gu, sawma khat la gu. Guih le gamta teng la su. Ut uh a gamta. Mun khat bang ka inn ah sum tam peuhmah hong ci in ah, i la dia hong ci. Sum deih lo kiom kei la pah ni ei ci. Innteekpa makai. Kei tawh ka lawmpa tawh ko teng thum pai. Nang kah lei ah security na sem ding, kongcing na sem ding. Na nu hong pai lian na tua la hong sa ding hi lian. Tua na khua kiciatpih ahi ve. Ko tegel kah to, a inn sung teng luh. La hong sa lian ei cia, oi, a nu hong kah to tai ve maw ci. Ka kum suk uh a kah le kituak. Mina cin sai. Kituak set. Nang nop het lo ei tua pen, gutai teteu zong a maw, sun tang pia hi lai, kisal gigia ki-et. Ka lawmpa leng suak, kei bek kik. Inn tung kah to kik, parenda pan a leng. A dai uh pen sang pian ei ve. Tai ceuceu ka kan pen lot phadawm lai, kan zo. A nuai a thawl zum ciuceu khat i dong na muak, ka khe zit sa zu. Liam si baw ziazia tua kha kiawl man hi lo kitai suak. Inn tun tak ciang, aw nang liam maw zato pai nei cih peuhmah hi lo cing ciangin hong ngak. Pianthak lohna thaman. Tavuan cina peuh ci kei hong dawh ziau. Nga vei khawng kisat tua ciang tavuan ci man hi pah. Tua hi lo lai ve. Jesu neih loh tak ciang bang ci. Step by step pen a buaih a kisang toto a vom buaih vive hi na maw. Minsiatna buaih vive. Hamphatna mahmah om lo. Ka pianthak ciangah, aw, Pasian in kei hong deih hi mawk maw cih pen lamdang a kisa ka hi ve. Kei dinmun, kei chini ka et tak ciangah, aw, Pasian kei hong it lai maw, ka mawhna aman hih zah tamin, hih zah tamin maisak thei maw ci. Pasian itna pen lamdang a sa lua ka hi ve. Amah i zuat taktak nak leh maisak zawh loh nei lo Pasian in. Tua hi e, en pen Pasian in a eka tua zah ciang bek maisak in cin, tua zah ciang maisak zo kei inteh cih khawng ngaihsun thei e. Na zuat taktak nak uh leh a vek a maisak thei Pasian in. Lai Siangtho sungah en le uh cin, mawhna nei khempeuh in ah Pasian zuan. A zuat Pasian in itna le hehpihna tawh a mawhna khempeuh hepkhiatsak. Mi siangtho a bawl, mi thupi a bawl, mi manpha a bawl, mi vanglian a, mi minthang a bawl. Amah tawh kikhawl. David i nuntakna lungngai lehang, naupangno khat in tuucing. Tua lai munah kuaman a theih vet loh thu khat pen bang hiam cih leh, a hihna bangbangah aw hoih tawh hoih lo tawh kisai lo, Pasian a lungsim takpi tawh na phatphat. Pasian phatphat ahih tak ciangah Pasian in ah amah pen kumpi dinga teel. Saul lungsim sunga, pumpi sunga Pasian a piak Kha Siangtho pen kumpi za a ngah a nei Kha Siangtho ahi maw? Tua Kha Siangtho pen Pasian in lakhia in ah David sungah a guang lian tak ciangah David pen kumpi suak thei. Bangin suaksak hi a? David sungah a lut Kha Siangtho, tua pen kumpi za a nei Kha Siangtho. Tua lut lian ahih ciang tua in kumpi a suaksak. Tua Kha Siangtho pen kumpi za a nei Kha Siangtho ahih tak ciangah, tua Kha Siangtho in kumpi David a suah theih nangah nam tuamtuam tawh hun panpih ta hi ve. Kha Siangtho zong a sensen a om, ei Kha Siangtho pen khat bek. A ianga a boih a dikali a thuneihna kibang lo. Elijah tung sungah Kha Siangtho pen Pasian Kha, a ianga nam khat ciang bekah aman na sem thei. Elisha sungah Kha Siangtho pen Pasian Kha kibang, a ianga nam nih ciang aman na sem thei. Moses sungah Kha Siangtho pen Pasian Kha mah, a ianga aman pen nam 80 bangah na sem thei. Moses. Moses sungah Kha Siangtho 70 Pasian in lakhia in upa 70 sung guang ci mawk hi ve. Moses sungah pen bel talent nak tam mahmah hi ve. Kumpi Saul sungah Kha Siangtho pen kumpi za a nei Kha Siangtho. Tua lakhia lian in David sungah guang lian tak ciangah tua Kha Siangtho in David pen kumpi a suah nangah panpih. Ei tun Jesu i up tak ciangah Pasian hong piak ding Kha Siangtho pen bangza a nei Kha Siangtho hi a? Bangza a nei Kha Siangtho a um na hi uh a? Ngaihsun dih vo tua. Mi mawkmawk hi lo cih pen kitel nu ci, tua thei leu ci. Kei ka pianthak ciang kei mi mawkmawk hi keng ei ka cih ei ka lawmte kiang. Kei khop pen pil ta ing ka ci ei ve. Nidang pen kihai ei ve. Jesu neih ciangah kipil. Jesu tungah bang thuneihna teng Pasian in pia hi a? Tua leh Jesu Kha nei leng en bang pianzia kinei hi a? Jesu Kha Siangtho na neih tak ciang nang kua na hi a? Mi mawkmawk kihi lo ahi ve. Tua ciangah i hun pen Satan pen ngiat lo ding. Pasian tawh kikholhna lamah i hun beisak ding. Halleluiah. Nang mi mawkmawk hi lo. Ei mi mawkmawk hi lo. Vantung leitung uk theihna Jesu tungah kipia. Hell khuk kongkhak nangawn khak theihna, hon theihna Jesu tungah kipia. Dawimangpa le a nungzui khempeuh zawhna Jesu tungah om. Pasian neihsa khempeuh Jesu tungah om. Tua Jesu Kha nang sungah om tak ciangah tua pianzia hong lut in ci. Tua Kha Siangtho hilh bangbang Lai Siangtho le Jesu na upna tawh zui o. Ngah toto, ngah toto ni ci na nuntakna. Tua pen Pasian itna le Pasian hehpihna hanga hong kipia a kingah, hehpihna hanga thupha, a mawkna vilvel a kingah a kisang hi ei tua. I kiphatsakna hong om vet lo. A kiphatsak nuamte singlamteh kiphatsakpih ding, tua sim lo a dang om lo. Tua hi. Hih thu pen Pasian ka nuntakna hong hilh tak ciangah kei mi mawkmawk hi lo ci pen kitel ka hi ve. David sungah Pasian Kha kumpi za a ngah Kha Siangtho hong lut tak ciangah kumpi huang sungah a lut theihna Kha Siangtho in vaihawmsak. Saul pen kha ninin hong suta hi ve. Kumpi amah. Tua hi tak ciang kha ninin hong su. Saul in ah guitar a tum siam khat va zong un kei a ding. A kankan tak ciangah Jesse ni ta David a ta lakah a nau tum pen khat om, tua va sam. Guitar a tum lian tak ciangah a kha nin paikhia Saul kiang pana. Saul pen thaksuak ci hi ve Lai Siangtho sungah. Saul in a pen David nak it lua hi ta. Kumpi a suah theih nanga Pasian in teel, a teel khit tak cianga kumpi a suaksak ding, kumpi za a nei Kha Siangtho a sungah guang. Tua Kha Siangtho in a pen kumpi munah a tut theih nanga kumpipa tawh a kizop theihna, a kitheih nanga Kha Siangtho angtuai se puak ziau hi. Kha Siangtho na neih nak a na khempeuh hong senpih in ci. Hong lem in ci. Ei thatang tawh vaihawm kul hong piangpiang lel ahi ve. I zuih ding tua hi ziau i upna tawh Lai Siangtho tawh. Guitar tum tak ciang amah dam mawk ahih tak ciangah a kiangah a gei a tusak den. Amah tua munah hong pai den ahih tak ciangah Israel mi khempeuh a to, a do. Goliath hong om ta. Israel mi khempeuh do ngam lo, kumpipa nangawn in do ngam lo. Pasian Kha in nusia ta ahih ciangah lau ta. Training tampi vei ta kah, galkapte nangawn tang ngam lo. Hih a zo penpen ci, ka tanu ka pia ding hi ci mawk hi. David in a dot kawikawi tak ciangah tua thu za. Pasian Kha in hanthawn a do dinga David hong kipan, bang tawh hong kipan hi a? Teikhun khat tawh, saili tawh, thungip tawh, suangtang tawh, tua teng tawh hong kipan zia. Training kahna, sinna tuamtuam ci khawng aman tuate suang lo. A Pasian bek suang, a up vanglian Pasian bek suang. Pasian hilh dan amah a upna tawh hong pai, tua tawh hong pai kheukheu lel ahi ve. Vangam i ut a leh Pasian hehpihna suang ding. Kha Siangtho neih sawm ding. Leitungah gualzawhna i ut a leh Pasian zat ding, Pasian lapsang ding i ut a leh hehpihna hanga i ngah Kha Siangtho i cih bangbang Lai Siangtho le Jesu i upna tawh zui ding. David dan a kalsuan ding. Suangtang a neisa a pai hi lo David. A pai kawm suangtang tawm. A top khempeuh tawh kap hi lo, tang khat bek tawh kap pen a Goliath tuk hi mawk hi. Tua khit tak ciang tua mah gen to leh kumpi din munah hong tu thei amah. Kumpipa makpa hi mawk ahih tak ciangah kumpi huang sung ut bang om thei. Pasian in kumpi dingah teel ahih tak ciangah tua munah a lut theih nanga a neih Kha Siangtho, kumpi za a nei Kha Siangtho in ah lampi honsak a lut theih nanga tavuan la. Nang na neih Kha Siangtho pen bangza a nei Kha Siangtho ci na tel ding kisam ahi ve. Ken Jesu nei, Kha Siangtho nei cih ciang tawh lungkim pen sen ngiam lua. Hih ka neih Kha Siangtho in ah bang talent tawh kei hong zang, kei bang talent hong pia, tua i tel ding kisam. I talent i theih nop a leh maw, koi bang kitel hiam cih leh, a beisa Pasian i hong zat dante lungngai lecin nang bang talent ngah, lungdamna thu hanga cih tel ni ci. Nang bang talent nei, bang talent ngah cih pen lungdamna thu hanga tel ni. Efesa lian 4 a neu 11na, tua lai munah lungdamna thu a gen ding talent, kamsang talent, thuhilh talent, pastor tuucing talent, laihilh talent, tua lai munah talent hun khat na gen. Nang Pasian koi dan a hong zang cih en ziau lecin nang bang talent nei cih kithei ding. Bang dan bang dan a Topa in hong zang zong a, lungdamna thu mi na up nang le Pasian sungah a kip nang bek a Pasian hong zang ding. A dang tawh hong pai ngei lo ding, a dang tawh hong zang lo ding. Bang hang? Tua talent na ngahna pen lungdamna thu a a ngah na hih tak ciangah lungdamna thu lam bek a Pasian hong zang ding. Hih lai munah lungdamna thu a gen ding talent, hih lai munah kamsang ding talent, hih lai munah thuhilh ding talent, hih lai munah tuucing ding, pastor sem ding talent, hih lai munah laihilh ding talent. A talent uh kibang lo ahih tak ciangah Pasian in a zat dan a kibatna uh thu om lo. A kibat zenzen lo hang pen Jesu kiang bekah amau hong puak ding. Bang hang? Hih a zang le talent a pia pen Jesu hi mawk ahih ciangah, Jesu in ama kiangah mi a kaih nang ding bekah a piak ahi ve hih talent. A dang hong puak ngei lo ding, Jesu kiang bekah hong puak ding. Tua i tel kei leh lung lungdamna thu bek kithupisakin kamsang kithupisak lo. Tua i tel kei leh a dang tuamtuamte kithupisak lo. Lungdamna thu a tel lote le a za nai lote kiangah lungdamna thu a gen ding talent Pasian in piak a nei, tuate Pasian hong sawl ding. Lungdamna thu a za khinsate kiangah kamsangte le thuhilhte hong pai ding. A za khin, a tel khinte kiangah kamsang le thuhilh Topa'n hong sawl ding. Tua hong pai ding. Tua hi. Lungdamna thu a um khinsate Pasian sungah a kip dingin ah, a kem ding, a khoi ding pen tuucing pastorte kikoih. Laihilh talent pen Lai Siangtho sang a phuan ding Pasian in ah mi teel ngiat. Lai Siangtho sang a phuan khempeuh Pasian teel hi zenzen lo. Pasian teel Lai Siangtho sang a phuante in ah bang dan a hong makaih ding hiam cih leh, lungdamna thu hong gen ding, tua hanga Kha Siangtho kingai hi ci hong gen ding. Tua ciang tua Kha Siangtho makaihna pen upna tawh Lai Siangtho tawh zui ding cih pen, hih teng pen hong pattah hamtang ding. Pasian sawlna tawh Lai Siangtho a phuan peuhmah hih teng hong pattah hamtang ding. Lungdamna thu bukim tawh hong paipih ding. A dang tawh hong paipih ngei lo ding. Lai Siangtho sang phuan a, Lai Siangtho siate in ah Kha Siangtho nial ding hong gen a leh Pasian i sawl loh a Lai Siangtho a phuan, Jesu nei nai lo a Lai Siangtho sang a phuan kici tuate. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho en le uh cin, sawltakte in lungdamna thu um, Kha Siangtho nei, tua Kha Siangtho hilh banga Jesu thu gen, Kha Siangtho lehpan, nial, sang lo, gensia cih sawltakte nuntakna om ngiat lo. Lai Siangtho tawh i tonkhop ding kisam Jesu i upna pen. Lai Siangtho tawh i kalsuan khop ding kisam i pianthaknate, i khamitnate. Hoih na sak uh a leh Lai Siangtho tawh kalsuan den vo, sum kei nu ci. Thu zong ngen vo. Hamsatna na neih uh tak ciang maw, na siate tungah ko masa lo ding, na pasal na zi tungah ko masa lo ding, na tate tungah, na sanggam, na beh na phung, na muan na suante tungah ko masa lo ding, na up Pasian tungah ko masa ding. Tua hun tak ciang na upna zang ding. A dangdang a zat ding hi lo. Tua hun ciang ei beh i zat ding. Ei bel hong huh ding om nawn vet loh ciang Pasian kiang kiko pan. Hong huh ding om lai sia kiko vet lo. Tua hong huh ding i muan i suan teng pen i Pasian a suak ahi ve tua laitak a. Na Pasian pen nambat nihna nang a koih, nambat khatna koih nawn lo. Elijah in ah a Pasian Karmel mual a sam ahi maw? Baal kamsang 450 a that vel ahi maw? Tun tak ciang zong Jesu na upna le Kha Siangtho hopihna dan a kalsuan o. Nang hong susu khempeuh Elijah in gualzawhna lak banga Pasian in a Jesu hanga gualzawhna hong pia in ci. I upnate pen maw, a piang thei lo mun dingte ah deihtak Pasian tawh kiko a thungetna tawh sam ding. Tua hi a kisam. Baal kamsangte in zong a Pasian uh sam, bang mahmah piang lo. Elijah in hong sam, vantung pana meikuang hong pai, a biakpiakna khempeuh haltum. Aman gualzo, a nawngkai kaisak khanin honpi khat Elijah in ah kihon lui-ah hong that mang ahi. Ei zong i nuntakna sungah, a piangthak khinsa i nuntakna sungah, i innkuan sungah khanin nasep sepna hong om a leh bangci kalsuan ding, bangci zawh ding, lampi khat bek om. Jesu na upna tawh Pasian tawh kizom aw. Jesu na upna tawh Kha Siangtho cih bangbang Lai Siangtho tawh zui aw. Tua leh na innkuan sungah buaina tuamtuam teng veng in ci. Kei tua dana ka pai hi. Nupi khat in ah ka man tawh auhlante kiang pai in ah bum dinga va pai. Ka man lak, hih bang bumsak in ci. A mi bel hong gen kei ning la, hong bumsak in ci. Ahi a leh tua nu in ah amah kibum thei lo ci. A lian mahmah a Pasian in ompih, kibum thei kei ci ci. Zo kei ni teh hih ken ci. Na hih a leh nang a ding lauhuai zaw hi ci. Jesu na neih tak ciang nang kua in hong ompih? Pasian in hong ompih. Bang hi a i lau ding? Lau ding om lopi. Topa in hong sawl nak a leh maw, pai vo, lau kei vo. Kei Pasian in hong ompih hi. Tua pen i tel mahmah ding i nuntakna thupi hi. Lungdam, Johan masa nen leu cin. Johan masa a lian 4, a neu 13na. Johan masa a lian 4, a neu 13na. Johan masa a lian 4, a neu 13na. Pasian in eite tungah a hong piak Kha Siangtho hangin Pasian le eite a omkhawm i hihna le Pasian in eite hong ompih ahihna thu i thei hi ci ahi maw? Jesu Kha Siangtho i sungah a om mana Pasian in Jesu a ompih banga Jesu Kha a neite Pasian in ompih hi ci mawk ahi ve. Elijah a ompih Pasian nang hong ompih, Mosi a ompih Pasian nang hong ompih, Mosi a makaih Pasian nang hong makaih, Abraham a sam Pasian nang hong ompih. Amau Pasian cih banga a upna uh tawh zui. Gualzawhna vive mu. Nang zong Pasian cih bang na paina ka leh gualdelhna in a hong zo ngiat lo ding a, gualzawhna tawh khut beng a pai ni ci. Pasian sawl lopi a Egypt gam pana Mosi le Israel mite a paikhia hi lo ahi maw? Pasian sawl pen upna tawh a pai. Tua teng pan a paikhiat zawh a sawt lo a bang hong piang? Lampi ah tavuan a la ding vantungmi Pasian in sawl ta ahi ve. Sun ah a makaih ding meikhuam, zan ah a makaih ding mei Topan tavuan pia. Ahi hanga Pasian cih, Pasian sawl pen zui kei leh tua a piakna a ngahna uh a lam a nuntakna uh om lo. Khristian nuntakna cih pen tutcip tawh ngah lo. Jesu hopihna, Kha Siangtho hopihna, Lai Siangtho tawh Jesu i upna tawh i zuih tak cianga na lamdang a kimu ahi ve upna hanga. Halleluiah. Luplup tawh, vakvak tawh, ciakciak tawh kingai lo Khristian nuntakna pen. Thu ngen ding, Lai Siangtho sim ding. Piangthak lote dan a om lo ding. Jesu um a Jesu nei nai lo. Nang Jesu um in Jesu nei. Jesu um a Jesu nei nai lote dan a om lo ding. Nang a neih neih ciangin na neih dan a om ding. Nidanga ka kithuahpih ka lawmte tawh kei kimu leng kiho thei, kithuah thei limtaka. Ahi hanga amau gamtat dan a kei gamta lo. Pawlkhat in leitung hi ve hang, mihing hi ve hang ci. Lai Siangtho in ah Jesu na neih tak ciangah mihing hi nawn lo ci ahi maw? Pasian mi, Pasian ta ci ahi maw? Tua ciangah mawhna bawl nawn kei in ci. Ken bang hanga kei deihna zui lo, bang hanga Pasian tawh hong kigamnasak dingte zui lo ka hiam cih leh, kei mimawh hi nawn lo ci kitel ka hih ciangah zui lo ka hi ve. Mimawh hi nawn lo hing ci kitel lua ka hih ciang Kha Siangtho deihna a zuizui ka hi ve. A mawk zui hi lo. Tua ciangah ken bang hanga Kha Siangtho ngah ka hiam cih limtaka na tel nak uh leh, no i deihna zui nawn lo ding a, Kha Siangtho cih bangbang Jesu na upna uh tawh Lai Siangtho tawh zui nu ci. Kha Siangtho cih na zuih nak uh leh no i deihnate pen no a nusiasia hi zia. Bang hun a nusia cih zong phawk man kei nu ci. Jesu i upna bek tawh Kha Siangtho deihna zui ding, Lai Siangtho tawh. Tua i nak leh i nuntakna pen khangtoto, khangtoto, khangtoto. A dawnna tun tak ciang a nuai a om khempeuh in hong mu ding. Pasian in mi khempeuh Jesu san tawh hong tankhia in hong sam. Tua hong sap khit tak cianga koi maw i nungak teng thu. Kiaksak vai dan hi. Pasian in ah mi, amau teng thu pen leitung mi khempeuh a ngaihsun ni. Leitung mi khempeuh Pasian in hong sam ahi ve. Hong sam in ah amah pen Pasian sapna a ngah tak cianga Pasian lamah hih hong pai, hih ciang hong pai. Amah zong Pasian sapna a ngah tak cianga hih ciang hong pai. Amah pen Pasian sapna a ngah tak cianga hih ciang bek hong pai ci ni. Tua leh a dinmun uh a thum ah pen kibang lo ahi ve. Tua leh Pasian in amau teng it maw it lo? A vekpi a sam maw sam lo? Tua leh bang hanga kibang lo hi ding? Jesu a teelna zahzah, Kha Siangtho a nuntakna munpi a Kha Siangtho deihna, Jesu a upna tawh a zuihna zahzah uh a khangto uh ahi ve. En tua tel lo hi tak cianga Pasian in a mi teeltuam nei ei ci ta e. Teeltuam nei hi leh leitung mi khempeuh a dinga Pasian in a Tapa Jesu hong sawl cihna kammal om lo ding ahi ve. Teeltuam nei lo ahih tak cianga leitung mi khempeuh a dinga a Tapa Jesu hong sawl hi ci ahi ve. Leitung mi khempeuh ah i vekpi a pamang. Tua ahih tak cianga nang Jesu na neih khit tak cianga Kha Siangtho hopihnate, Jesu nopna le Lai Siangtho tawh na zuihna ka le, a tanga na om kik dih vo. A vekpi uh a pen amau Jesu um in piangthak ahi ve, a vekpi uh a. Kha Siangtho in hopih ahih tak ciang Jesu a upna le Lai Siangtho tawh aman zui pah, khangto pah. A hiangah aman Kha Siangtho hopihna ngah, thei gen zui lo, khangto lo. Aman ngaihna tawmkhat zui, themkhat khangto. Tua hi a i pianthak hi cia khat le khat i kipat nawn loh na. Pasian a thuma it, a deihsakna kibang. A hiang a upna uh pen Kha Siangtho deihna lamah Lai Siangtho tawh zang ahih ciang amah khangto. Aman tawmkhat zang ahih ciang amah khangto. Aman zang lo ciang khangto lo. Pasian i ompih tek. Na upna pen Pasian deihna na zat a le nang khangto dih. Na zat kei leh hih a om dih. Jesu a neite tungah Pasian hong pia ding hong kamciamte pen a upna pen Kha Siangtho deihdan a Lai Siangtho tawh a zang totote in a ngah toto bek ahi ve. Tua pen mi tampi tak kitel lo, lungdam ei, Topan thupha hong pia hen. Tua hi ei guai. Khat le khat piangthak tek napi in a bangmah khauh pai zaw le, bangah kei nem zaw ka le, bangah kei hih thil thial ka le cih a hang pen hih hang hi la le ve. Thudang hang hi peuhmah lo. Tua ciang tuni a kipan pen khentatna lian nei inla, Jesu ka upna hangah Kha Siangtho ka ngah, tua Kha Siangtho hopihna pen ka up Jesu hopihna ahih tak ciangah Jesu ka upna tawh zui ding, Lai Siangtho tawh ci khentatna na kipatna khat khangto ni ci. Pasian zia le tong thei ding, thei ding, thei ding, thei ding. Mosi pen Pasian zia le tong a theisa hi khol lo. Pasian thu bel thei. Bang hang thei hiam cih leh sawlpak kuangah Pasian meikuang tawh kilat tak ciangah na pu na pa Pasian ing a cih tak ciang Mosi lau ci ahi ve. Lau cih pen a pu a pa Pasian thei cihna. Tua le amah pen Egypt gam sungah khangkhia, milim biakna sungah khangkhia, a nungta Pasian thu a kigen vet lohna munah a khangkhia khat hi. Bang hangah a nungta Pasian thu thei hi ding? A neu lai-a pen a kem pen a nu ahi ve. A nun limtakah hilh cihna pen hong kilang ahi ve tua mun pana. Hih leitak cianga a pu a pa Pasian a kilat tak cianga amah na lau pah ahi ve. Ahi hangah Mosi in bang gen, kei ka pau awk hi, midang khat Topa aw sawl in a cih tak cianga a pau theisak, mit a tawsak, kua hiam, keimah hi lo ka hiam ci. A pau awk pen damsak lo. Pai in hi mawk ahi, tua danpi a Topa na zang. Pasian zia le mihing zia pen kibang ngiat lo. A pau awk pen damsak ding, pau theisak setset le min Pasian hoihnate mu lo ding. Tua danpi a pau tak cianga hih pau awk khat in pen hih dana thu gen thei cih pen ama thei hi kei ei cih pen min tel pan ahi ve. A Pasian in sawl taktak ei cih pen min mu pan ahi ve. Tua tak ciang mi pen Pasian lamah kileh pan. Ko pawl zong kong kipat taktak uh ciangah lepcia nai mahmah cih nai ta. Ka gospel paina nang bang pawl ci, RC ka cia le lamdang hong kisa lua, ka lu pana ka khe ciang hong kivel. No RC te hi ci thei maw ci. A hi ci thei ci a hong mu nai ve ka ci. Ko RC te pen lungdamna thu gen a hong kipan ta ka yua le bel Jesu bel hong nai mahmah ta cih nai ve ka ci. Tua nangawn a khua na phawk kei uh le a man hi uh ci ei ka ci. RC piangthak ding pen baih vet lo, siang gen mahmah le. Baih a baih ngiat lo, kuaman khel zo ngei lo ding Pasian sim lo. Pasian bekin khel zo ding, tua lo kuaman khel zo kei nu ci. Va gen vo, zo vet lo ding. Nga ngiat lo. Hih kong gen pen, a hang pen bang hiam cih leh, Pasian itna bekin ah hong khel zo. Pasian itna bekin hong lumlet zo. Ei kideihsakna, kihawmthawhna, mawh kimatnopna khawng, i kigenna khawng tawh kuamah kikhel zo ngei lo. Na zi na ta a kikhel kei le maw, nang na pianthak a le maw, deihtak a thu ngen aw. Topa hong gensakte bek gen aw, kikhel in ci. Na deihsakna tawh hih ngei kei aw. Kikhawm nuam lo ahi a le zong maw, a na zat kei aw. Tua hi ziau la. Na zi na ta, na innkuanpihte kikhawm nuam lo om a le a na zot lo ding. Na a na zot a le kitotna piang ding. Bang cih ding? Nang deihtak a na lungsim takpi a thu ngetsak aw ama ding a. Topan lawng le maw, nang kithawi litlit laitak amah biakinn na tung khin ding. Ci le sa limlim tawh a na hih ngei lo ding, Pasian kiang mi a zuan ding pen. Kei nidang ka pianthak ma ka sanggampa in zingsang tung kikhawm ding a hong phong ana taka ei pen peng nawng lai i hih tak cianga vaisah lua. Ka zinten dailu ci sem ko na ban zingsang tunga piang. Unau a phekphek sak kitum ziahziah nipi ni a kikhawm ding. Ka pian lai ute naute ci ko na le vet lo. Hong hehsak om nang le phek a sa hi zio. Ka sanggamte bang taih siam mahmah, siam kei le liam mun mahmah dih. Tampau pian le ka kianga taih pakan khong ciu sa leng zia waih cianga amau na ki-awn man e, taih siam mahmah. Ka innkuan sung ka pa bek lau to lo, ka lau om lo hi lian. Ka pa bek ka za khang hi pah. Ka piat lai maw, Jesu ka neih ma ka pian zia. Aia Pasian in hong it veve hi, a lamdang dan hi Pasian itna pen maw. A lamdangpi hi. Topa bang hanga hong itna hiam cin ka dot hun bang tam peuhmah. Kei hi zahta mimawh. Kuamah uk zawh loh, bang hang hong itna hiam ka ci. Pasian itna lamdang sa lo mahmah. Lungdam lo mahmah ka hih ciangah Pasian in a nasem ding hong sap tak ciang ka kiphalgiapna tua pan ahi ve. Tua kei kei kizo lo. Bang hang hiam cihleh Pasian nasemte maw a tamzaw in kigensia, kiphat vet lo. Mante le man keite le kigensia ciatciat ahih ciangah lem vet lo. Tua pen za mun lua, mu mun lua, kham lo ta, tua ciang ngap ngiat lo. A pawl dangdana i neu a kipan Sunday school ka Pasian thu sin khawng hi le phadawm lai kithei dih i gen dih. A tua dan la om ngiat lo ahih ciang a bang thu gen dih hi mawk ahi ve. Ko a ding pen na khamsat lua. Siang gen mahmah leng Pasian nasep ding pen. Ka kipat cil ka khuapihte mi nin Khaipiang nang Pasian nasem ding kipan ding ci le. Hong zom zo kei le ci i khuamin dai ding ahi maw ci. Ci kia ve hong ana vet lo. Kei zong ana lo ci kik pah lel. Kei Pasian aw ka zak bang no za lo na hih kei ciangah hong telsiam ing. Ci ziau lele. Pasian aw khawng zak ciang maw, tha hong pia dingte bek tawh meeting ding, tha hong pia lo ding tawh meeting se lo ding. Bang hang, nang kip nai lo a tha hong pia lo, tha hong pia lo ding tawh va meeting lecin hong botkhia ziau ding ven na khuam. Tua ciangah Pasian aw na za hang nang kipia zo nawn lo ding. Lawmte khat, kompihte khat uh piangthak hi mahmah lo, Kawlgam ciah ding, an nek ding om kei le lopa na ding. Ka mangdang vei lua, kei tua piangthak nai lo, kei ka nuihsa lua, nuihsa hai tak ei ci lo le. A Pasian thu kithei ngian lo ei cianga. A sawt lo a pastor khat hong pai komna uh a, tua pa tawh va kimu in tua zawh tak cianga Pasian nasep ding khat zong gen nawn lo. Tuan bang teng gen hiam ci kithei lo. Amah hong dai, a sawt lo a kei pianthak ding hong kipan. Ka pianthak ma kamsangten hong gen mawk ahi ve. Ka sanggamnu in lai hong khak, ka u penpen ka sanggamnu in ah, nang pen Pasian hong zang ding ci vaw ka thungetpihten ci. Hei a computer ma khehphek lele bia tawh dawn, bia dawn in nui liahliah lele. Zahpih lua ka za um de, no tu suang nengneng khawng a ci lele. Tua pen tua zan lian ta mang lamdang khat mang man. Ka manga pen a kang hi cia. Hi cia pha in a kang in tang. Leitungah tua dana a kang le a tang ken mu nai lo, mu ngei lo. Tua pen ka mai-ah hi dana om in, kei pen hi lamah om. Tua pen ka gei-ah hong paipai, hong paipai, hong paipai, ka gei hong tun tak ciang thak a suak ka gil sung hong lut. Tua len le khang lo. Tua zawh kal khat lian tak ciangah Sia Cin Khan Mung, ka pianthak nadingah Pasian in mizat Sia Cin Khan Mung hong pai. Ama tungtawn mah Topa'n kei hong khel. Nidanga Pasian nasem ding ci-in a gengen pa kiang ka gen a le kei bang hi le hoih ding hi ven ci. Aman a zia na tel lua, en tel lo in lamdang sa cih ciang bek. Kha thupha cih kiguksak cih khawng na um un a, kigu thei cih khawng na um un a. Gen dih vo tua. Kha thupha kigu thei cih na um un a. Saul sungah Pasian kha pen David in a guk a ngah maw, Pasian piakin a ngah? Lai Siangtho tawh pai leu cin maw, lau kei vo, kigu thei lo. Pasian hong sawl dan a na zat kei le Pasian hong hepkhiatsak ding, a zangte tung kipia ding, tua pen Jesu in a gen, tua pen lai khat aw. Tua pen hong guksak hi lo, a neipa mah in lai-in a deihna mun a pia. En Lai Siangtho i et loh tak ciangah kha thupha kigu thei peuh ci mawkmawk in lau mangin a kitolh lawh kei, a thungen teng. Lai Siangtho tawh kalsuan lohna in ah Satan in a bang piangsak hi a? Kitotna hong piangsak ahi ve. Duhhopna hong piangsak ahi ve. Kha mi limlim, Lai Siangtho na sim thei zong, na sim thei kei zong, tawi limlim ding. Piangthak ing a kici limlim in tawi ding pawlkhat in ko ka sim theih lo uh. Kei zong Zolai a sim thei lo kai maw? Sim thei lo, kei kah ngiat lo kai cianga Kawl lai lam senpi zaw, Zolai lam sim ngiat lo. Pasian in a nasem ding sap tak ciang ken zong thu ngen, Topa, ka mipihte kiang hong zang ding na hih tak ciang ken Zolai sim thei lo, ken na kammal ken koici sim ding? Na kammal sim thei kei na ken bang thu gen ding ka hiam? Hi ta hi. Na nasem ding nong deih taktak a leh Lai Siangtho sim theihna hong pia in, ken ngen pah. Tua leh ka simsim ding hi ci. Ka lungsim takpi tawh nge. Hong mawk piak lo ahi maw? Tu hi thiat a i kam pan hong thuat ziahziah cik hong hi lo ahi Pasian a. Pilna hong piak tak ciang ei zong kipansak ahi maw? Tua ka nget khit tak ciangah Zolai sim nopna ka lungsim sung hong om e. Tua pen malgawm a Zolai Siangtho ka simsim, ka simsim, ka simsim, sim thei. Tung pana ka min khawng Zolai ken nidang at thei lo, Kawl lai vive at. Tua pen Pasian hong piak tak ciangah ka at dan ding hong hilh lel, ka lungsim sung hong lut ziahziah, hong lut ziahziah. At in at thei. Tua hi ziau lel lo maw? I Pasian pen na khempeuh a kipatna le a pia Pasian ahi ve. I upnate hong tua lamah zat zel kul ding ahi ve. Ken Zolai sim thei kei cih tawh hi thei lo. Ngen photphot ding. Ei zong kipan ding. Topan kisa masa kha long pia ding. I sim thei zong, i sim thei kei zong Lai Siangtho pua hamtang ding. I sim thei a leh ni khat a tang khat tang nih sim den ding. A paipi a sim kisam lo. Tang khat tang nih limta sim ding. Limta lungngai dide ding. Topa dong ding. Topa, hih na kammal a khiatna bang hiam? Hih ka sim panin a kei bang hong gen nuam na hiam? Topa dong ding. Tua a dingin a bang hiam nong gen nop cih khawng kisam lo. Kei a dingin a ci ding. Nang na gil a vah tak cianga gilkialte na an pia thei pan ding. Gilkial le gilkial an kithuk cih pen hamsa mahmah hi ve. Maigum vive a hi ta i ciang lem nawn lo. Gilkial lua khat va hopihpih hong hang mangin ci. Lem ven lo. Tua ciang gil vah masa ding, tua hi ciang a gilkialte an thuk thei pan ding e. Tua cianga ei a dinga kisam den. Kei bang thu ka nget zawh kei, kei gospel pai lo. I ci ni ei kithei lua e. Kha Siangtho tawh kidim lo khawngah kei Pasian thu, Pasian na ken sem nuam lo. Bang hang? Bangmah gen thei lo, bangmah pia thei lo. Pasian bekin hong gen ding, Pasian bekin pia thei mawk ahih cianga. Tua mi maiteng a su piah a va ding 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 hi lo. Thu ka ngen hiam? Ka omdan koici hiam ci pen kitel masa ding. Tua khit tak cianga gospel pai ding le pai lo ding khentat kul ahi ve. Ei mite pen maw gospel pai pen hamsa sa lo, pai ziahziah, thunget pen ut lo. A kuan hong zang ding ei, thungen kei le. En Jesu min a Jesu tawh kizom nuam loin Jesu thu va gen. Ei kuan hong zang ding hi a, ngaihsun leu cin. Nak lauhuai mahmah ei maw. En pen i up Jesu pen ei ut dan a zang thei mang ding sa ta ei. Tua pen paikhialhna kipatna nambat khat hi ei. Jesu ka neih hanga Jesu i hong cihte bek ka zuih tak ciang bek kei gualzo. Jesu nei a kei ut dan a ka pai tak ciang Jesu in gualzawhna hong piakna ken tuni ciang mu nai lo. Lai Siangtho sungah zong om lo. Tua cianga Jesu na upna pen nang koici zat ding, tua hi a thupi mahmah. No teng nong pai theu dei a. Na kizang uh na. Hi teng a maw hehpihna tawh. Kha Siangtho in mi a lawn dan hong gen ning ei. Hih pen gen ding a Pasian hong sawl ei ciang maw. Amau teng li tawh sin piak ding cih ciang ka tua ka sap. Kha Siangtho in mi a lawn dan. Tun a khut pen aman hi a themkhat lam ci ni. Amah sang themkhat na lam to zaw deuh hehpihna tawh. Amah sang themkhat na lam zaw deuh. Amah sang themkhat. Tun hih lai munah Kha Siangtho mamang pai deuh. Tun Kha Siangtho hih lai munah hong pai ding ahi ve. Tun kisalmon hi ta hi, Pasian thu kigen, Pasian hong itna hong deihsaknate kigen, Pasian zia le tong teng en gen, amau zong za zihziah ta. Tun amau tua a zakna hang uh a Pasian a upna uh tawh Pasian tawh hong ki-ap ta. Hong ki-ap ahi ve. A ki-ap tak ciang a ki-apna Pasian hi hong pai hi ta, a gentehna hong pai hi ta. Aman hih ciang bek a khut lam ahih tak cianga Pasian hih ciang bek hong lawng ding. Tua ciang hih hong pai ding. Amah sa a khut lam zaw ahih tak cianga hih ciang hong lawng ding. Amah sa khut lam zawh ciangah hih ciang hong lawng ding. Amah sa khut lam zawh ciangah hih ciang hong lawng ding. Tua leh Kha Siangtho lawnna, Kha Siangtho Pasian lawnna amau tungah kibang lo ahih tak ciangah, Kha Siangtho hong lawn tak ciang amau piancil hong kibang ding a. Pawlkhat pen bang ci ding, hong kap ding, pawlkhat pen bang ci ding, hong kihual ding, pawlkhat bang ci ding, a ci hong ci hong puk ding, pawlkhat pen thu hong ngen ziahziah ding. Bang hang? Amau i lungsim piak danah Pasian amau lawng mawk ahih ciangah. Ahi hanga a gentehna, aman a khut lam vet lo, ahi a khut lam vet lohna pen a lungsim pia vet lo. A khiatna maw, a gentehna. Pasian hong pai ta hi ve. A lawng thei dia. Bang hang lawng thei lo? A lungsim pia lo. Ei i kiphal kei leh i up hang Pasian i tungah na sem lo ahi maw? Tua leh Pasian mi koi maw thang en nang. Amah pen Kha Siangtho i zat hi ta ahi ve. Amah pen Kha Siangtho i zat. Mamang pai uh, nang a khut hong len aw nung pai. Nang a khut. Hih pen Kha Siangtho, amah pen Kha Siangtho i zat. Kha Siangtho i zat hi inah, aman a lungsim pia lo ahih tak ciang Kha Siangtho inah amah pen bang ci? Lawng kei o ci. Bang hang? Kei a lungsim hong pia lo ahih tak cianga ken amah tungah bangmah sem thei keng ci inah, aman lawng thei lo, hong caw ahi ve. Ahi hanga a gentehna maw, amah pen Pasian mizatte tungah na kinga kha. Aman a lawn loh tak cianga amah a lungsim khat na nuam lo, a gentehna maw. Tua ciang i kingakna mun ding pen i up Pasian tawh kinga ding. Tua leh Pasian in a mizatte hong lawngsak ding. Tua kei leh Pasian kudai hong lawng ding. Tua hi ziau lel. I upna tawh i ki-ap tak ciangah tua dan a ki-ap ding i up pa tungah. Tua hi ei guai a kisam. Tuni-ah Kha Siangtho hong pai. Aman a lungsim pia ciang bang ci? Hong lawng. A khauh lawnna, khauh lawn lo. A lungsim 50% ciang bek pia ciangah a piak zah lawngsuk Pasian in. Bang hanga 100% lawng lo? Pasian pen 100% lawng dingah hong pai. Bang hanga 100% lawng lo? Aman 50 bek pia ahih tak ciangah tua hanga 50 ciang bek a lawng thei. Tua ciangah tuni a ngah ding pen 100% hi napi inah ahi hanga 50 bek ngah. Amah i piak zah a Pasian amah pia kik. Lungdam lua ei maw, lungdam lua ei. Na tu kik vua hehpihna tawh lungdam lua. Tua dan hi ei guai. I ki-ap tak ciangah Kha Siangtho inah i tungah na hong sep dan tua dan ahi ve. Tel kul ahi ve tua. Mi tampi takin hihte tel lo e. Tel lo e ta tang bang ci. Mi ki-ap ta ci kipumap suk, kipumap suk. Mi pai ta ci pai suk. Nang khentat, nang ngimna lianpi na neih kei leh kilamdang vet lo ding. Tua Pasian mizatte nang i deih, nang i kitangsap hong pia thei lo. Pasian bekin hong pia ding. Hong piak nangah a mizatte hong zang ding hi bek. A mizatte hong zang a hong pia, en tua pen Pasian mizatte hong piak theihsa in a Pasian tung kinga nawn lo, a mizatte tung kinga ta. A mizatte tung kingak tak ciang Pasian ei tungah na hong sem thei nawn lo, a mizatte hong sawl nawn lo. Tua tak ciangah en kitel lo ciangah i lungsim khat hong nuam lo. A hang tua hang ahi. Tua khit ciangah Pasian in a nasem ding hong sap tak ciang maw, dam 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 bang paipih ding, dam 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 bang kahtohpih ding. Thakhat thu a viu sa hong zang ding hi lo. Thakhat thu a vandawn hong lengpih ding hi lo Pasian in. Dam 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 bang pai ding. Tua kikal ah zong kisikna lungkiatna tampi tak tuak ding. Thungetna hat mahmah nak leh zo ni ci tua khempeuh. Kei Pasian nasep ka kipat cil lai, ka nasep hun a tun kei nak leh thungen a buai, Lai Siangtho sim a buai tua tawh hi zia. Tuna Pasian nasem ding a kipan teng thunget ding thadah, Lai Siangtho sim ding thadah, a theihna pilna a zak teng uh tawh Pasian na a sep sawm. Tua bang tawh Pasian hong zang thei lo ding. Tua bang tawh kuamah kikhel ngei lo ding. Tua bang pi a mi i vei a leh i veina pen Pasian kiang pan hi ngei lo. Nungah Pasian bang hopih hiam cih leh, keima piak Kha Siangtho kiang pana a ngah kha mangthang veina ahi a leh pen ci, thungetna tawh hong kipan masa ding hi hong ci zia. Thungetna om lo kha mangthang veina pen ci le sa kiang pan hong kipan hi ci. Thungetna om lo kha mangthang veina pen ngimna khat a nei uh hi hong ci ziau na. Tua leh Topa, nangma piak kha mangthang veina pen bang hanga thungetna tawh kipan ding hiam ka ci a leh, Topa Jesu kammal hong ci zia. Kei tawh loin note in bangmah hih thei lo ding, tua kammal lungngai in hong ci zia. En kha mangthang vei thu ngen lo. Kha mangthang vei lup thu ngen nangawn hamsa sa, a koi bang hong zang ding. Gospel pai pen baih mahmah. Pasian tawh i kizop kei leh Pasian hong zang thei lo. Mi in hamphatna ngah thei lo. I thugen ding nangawn thuat lo. Kigen bel kigen thei mah. Pasian kiang pana a hing a nungta mi hamphatna peuhmah hong luang khia ngiat lo. Pasian tawh i kizop kei leh thu i gen hang. An khing bekbek. Na nusap Ka makpa pen hatah pianin inn ah hong pai in khatvei bang gen hiam cih leh, na an uh sa tak ei ci, khing tak ei a ci nuam lua ei an nate. Inntekte in sa peuhmah ken ci ei, zan ni a hi ei na ci ziau. Pasian tawh kizom lo a Pasian thu i gengen a le pen zanhal ningkum a khawng hi lele i thu gengen sa dek lo a khing. An sa le an khing pen kine thei tuak napi in an sa pen vitamin tam zaw. An khing pen kine thei i gilvaihna ei ang vitamin tam lut lo ahi maw. Na khempeuh Pasian tawh i kizop kei leh ngah lo. Jesu i upa le thu ngen ding. Tua hi ei. Nungakte pen in ah bang hangin ah tangvalte khawng phawk giugiau hiam cih leh, hua tangval pan hopih ahih tak cianga tua a hopihna pan a phawk. Tua ciang a hopihna man dawng kik thei. Jesu itna na tel tak cianga nang Jesu tawh kiho kik nuam pan na hi ve. Jesu na neih tak cianga nang thu ngen nuam pan na hi ve. Tua lo thu kuaman ngen zo lo. Ei thatang tungah ngen lo. Pata khat lai kikhak in ah, a tapa pen Lai Siangtho sang kah, a pa kiang lai khak. Pa aw, thu ngen zo vet keng ci. A pa in zong thuk kik. Na nget zawh lo hang na ngen veve in ci. Thu dang peuhmah gen lo. Ngen zo lo cih khat pen, aw hi maw, hong ngetsak nung ci hi peuhmah lo. Na nget zawh lo hang ngen in hi ziau le lai ve. Pastor khat in bang dong hiam cih leh, nang koi dan a thu ngen na hiam ci hong dong. Pasian in hong sawl tak ciang zong ngen ing, hong sawl loh tak ciang zong ngen ing ka ci a leh, kei bel hong sawl tak ciang bel ngen in, hong sawl loh tak ciang ngen se lo kai ve hong ci. Tua leh sia Topa Jesu in ah, kei tawh nong kizop paisuak aw leh kei zong kizom paisuak ding cih kammal pen koi mun a zat ding hia ka ci a leh, amah zong lungngai dide. Aw, hong sawl loh tak ciang zong nget ding ahi ve maw. Tua hi ei ka ci. Tua hi tak ciangah hong sawl tak ciang zong ngen ding, hong sawl loh tak ciang zong ngen ding. Jesu lo tawh Pasian in hong huh thei lo. Jesu tawh kizom mite Pasian hong gahsak. Jesu tawh kizom mite Pasian hong huh, hong panpih, thupha hong pia, gualzawhna hong pia. Bang hanga i pianthak cil lai khong nasia mahmah in tun a nunglam tak ciangah bang hanga ei nasia nawn lo. Bang hanga hih biakinn sungah meitang zihziah a, i maih khong ging thei ziahziah hiam cih leh kizopna om man ahi ve. I maih om pong ding na kizom kei leh a ging thei dia. A gin theih nang thu om lo. Tua hi tak ciang i nuntakna sungah Jesu tawh i kizop kei leh maw, lem lo. I pianthak cil lai pen i upna khong nasia lua, Pasian hong sawlte khong uplahna om lo, um pah setset, sem setset. Thunget khong pan nuam kisa lua, vitvit kisa. Ahi hanga a sawtsawt kum 5, kum 6, kum 10 lam tak ciangah bang hanga i pianthak cil lai dan bang nawn lo. A mai bek om, kizopna om lo. A tua hang ahi ve. Ahi hanga a kizopna kimu na, kimu lo. A kizopna kimu na, datkhau tawh kimu na, kimu lo. Nang le Pasian kikal kuaman hong thei lo ding. Ahi hanga hih maih pen datkhau tawh kizop lam a kimuh lo hang, a kizat tak cianga a kizop lam tetti om ahi ve, ging mawk ahih tak cianga. David zong Pasian tawh kizop lam pen tetti om, koi ah? Pasian mizat kamsang Samuel kisawl in ah sathau kinilhsak a innkuan sungah, a nu a pa a sanggamte laizangah. Thunget ding khawng, i thunget khawng maw, mi theih ding khawng tawh buai sek lo ding. Mi in hong theih loh theihtheih nangah buai zaw ding. Mi hong theih ding tawh i buai a leh lem vet lo. Satan in kiphatsakna tawh hong zo ziauziau i nuntakna. Kei bang thu ka ngetna ka leh tam theihsak lo. A kisam mahmah kei leh ka zi nangawn ken theihsak lo. Pasian tawh kizop pen thusim khat a ka zat ahi ve ken. Tua dan a kalsuan ding. Tua i nak a leh maw, na upnate hong gamtang in ci. Na muannate hong gamtang in ci. Na upnate hong khang in ci. Na muannate hong khang in ci. Thunget ding Topa'n hong sawl hun om ahi ve. Om thei lo liang a. Tua hun tak ciangah thu ngen pah vo. A zing ciang zong ngen vo, hong sawl kei zong. A thai ciang zong ngen vo. Bang tawh kibang hiam cih leh, meikuang mahmah pen a mit nawn loh nang a nang sing pen khul thuahthuah, khul thuahthuah na hih tak ciang a, tua meikuang pen mit nawn lo. Pasian i hong sawl thunget pen i ngah tak ciang kiom thei vet lo, thunget lo a kiom thei lo. Tua dan tak cianga ngen ding, a zing ciang hong sawl kei zong ngen vo. Zan ni a Topan thungen dinga hong sawl, hong bawl dana a zing ciang zong ngen lecin tua dan hong kituah kik in ci. Tua tha, tua Pasian kha tha tawh thu kingen paisuak zong. Lamdang ka sak mahmah ka nuntakna gospel pai ding tak ciang bang, paina mun dinga Topan bang dan bang dana sem ding, koi dan bang dan cih pen inn pana thu ngen in ki-ap in ka muhkhol hun uh khat vei tak cianga tua dan, tua dan, tua dan, tua dan ci muhkhol hun uh. Lamdang i sak ding pen Pasian, hong it mahmah Pasian. Tua tak cianga a lamdang Pasian tawh na kisukkhak nak leh na nuntakna hong lamdang in ci. Jacob tawh Pasian hong kilai ahi ve. Pawlkhat in vantung mi ci-in ah, a Lai Siangtho limtaka sim le uh cin a tawpna lamah a kilai Jacob in ah gen ngiat ahi ve. Pasian tawh kimaitang uh hong kihingkhawi lai hi ci. A kilai Jacob in gen napi in pawlkhat in vantung mi ci teitei. Lai Siangtho zong limtaka i sim loh dan maw? Tua ciang Lai Siangtho i sim tak cianga pen a patna pana a tawp dong limtaka sim ding, ei deihna sim ziau lo ding. Ei guak in Lai Siangtho i sim tak cianga ei deihna i sim ziau a le kigenkhia le maw? Jacob in a Pasian tawh kimaitang muh hong kihingkhawi lai hi ci. Nidanga Pasian mel a mu peuhpeuh Pasian in nungtasak lo ahi ve. Ahi hangah amah nungtasak, bang hang hi ding? Bang hang a nungtasak? A lungsim takpi tawh Pasian zuan, Pasian pom ci baih tak ciangah Pasian in lel hong khah in ci. Thupha nong piak kei leh ken hong khah lo ding hing ci. Khentatna lianpi a man a nei ahi maw? Thu i nget tak ciang maw, khentatna lianpi nei ding. I ki-ap tak ciang khentatna lianpi nei ding. Pasian in Jacob nak tel lua. Hih pen thupha pia kei leh hong khah sawm kei ci pen nak tel lua i tak ciangah na min bang hiam ci. A min thei lo maw, nak theih lua. Jacob pen ama i piansak hi pen nak tel lua. Bang hang a min dong sese? Thupha ka piak ding pen amah ut maw ut lo, kiphal maw kiphal lo ci Pasian thei nuam ta. Jacob in ah bang ci dawng? Ka min Jacob hi ci a dawng le tak ciangah tua kipanin ah Jacob hong kici nawn lo ding, Israel hong kici ding hi ci. A kiphal tak ciangah Pasian in ah thupha pia pan. A khatna lai, a nihna a kiphal, a thumna Pasian pia thei pan. Pasian i thupha a ngahna pen a khe hong bai, tua in teci pang. Ni hong suak, tua in teci pang. Topa nasepna i tungah hong tuna le maw, kitel ai maw, kilamdanna om ai maw, en kithei ai maw? Topa hong lawng ci ding kilamdanna khat zong om kei le bel Topa lawn lo ahi ve tua. Topa lawnna a ngah limlim Lai Siangtho sungah te kilamdang ahi ve. Kilamdanna om hamtang. Pawlkhatte leuleu in Jacob in ah Esau a upa i inn luah, inn luahza a neih a lamteng guksak hi ci ta leuleu. Lai Siangtho limtak sim leng maw, a guksak hi lo. A guksak hi lo. A nu i gil sungah a unau a om laitak kilai ci ahi ve Lai Siangtho sungah. Tua a kilai tak ciang bang hang bang thu ci a nu in thei nuam in ah Pasian kiang a dong ding a pai. A dong ding a pai cih tak ciang thu ngen cihna ahi ve. Thu a nget tak ciang Pasian bang hopih hiam cih leh, na sungah minam nih om hi ci ahi ve. A upa in ah a naupa na sem ding hi a ci ta ve Pasian in tua munah. Lai Siangtho limtak a i sim kei le maw, kigenkhial thei ai maw? Pasian kammal pen. Tua thu pen a nu in thei ahih tak cianga a upa dan kineihsak in ah a upa tunga thupha tung ding teng pen a naupa tungah a tun nang a nu in a vaihawm ahi ve. A mawk uh hi lo. Pasian ngimna gelna a nu in panpih hi zaw ahi ve. Halleluiah. Lai Siangtho limtak i tel kul hi ei. Tua khit tak cianga Jacob hong tai. Hong ciah kik a tomah gen leng a upa tawh kimu ding hi ta. A upa pen that ding a ci lian ei, a neihsa khempeuh. A kimu thei lo kha thupha khempeuh, lei thupha khempeuh ngah mang ta ahih cianga ama ding om nawn lo. That ding ci a vaihawmsa ahi ve. Ahi hanga a upa tawh kimu ding ahih tak cianga ama that a zo ngiat lo ding cih tel ahih tak cianga a zi, a ta, a nasem, a vanteng amah tawh kigamna koih mang. Amah guak a om laitaka Jacob mi khat in la hi. Tena kong gen masak. Pasian ei ve tua a lai pen. A cih nang thei nawn lo. Bang hanga a zi a ta nasem a van teng amah tawh kikam na sak mang. Pasian tawh deihtak hun la nuam ta mah. Biakinn i pai tak ciang, i ki-ap ciang, thu i nget tak cianga i vai tuamtuam khempeuh koih ding. I lungsim i piak theih zahzah pia ding. I lunggulhna zahzah Pasian pia ding. Tua leh Pasian tawh i lungsim hong kizop tak cianga Jacob kiangah a pai Pasian in ei kiangah hong pai a na hong sem pan ding ahi maw? Jacob pen a kha pil mahmah. Ka lungsim hong nawngkaisak ding teng hemkhia phot ning ei ci a, aman tua teng hemkhia. Tua khit tak ciangah Pasian amah kiang pai pan. Tua khit tak ciangah aman tua lai munah thupha lianpi ngah. A laulau a upa tawh kimuh ding pen lau nawn lo. A upa in hehpih panpih hi zaw lai ahi ve. Pasian tawh na kopna ka le maw, gualzo ni ci. Tua ciangah Pasian tawh a kop dinginah, Pasian lawnna a ngah dinginah i lungsim hong nawngkaisak hi beuh nusia Pasian kiang i zuat kul e. Ei ngiat in i khentat kul, i pai kul, tua lo tawh ngah lo. Kha Siangtho lawnna dena i kisinpiah da. Kha Siangtho in koi dana lawng, koi dana na sem, i kiphal kei le hong lawng lo. Aman hong lawng dinga hong pai, ahi hanga bang hang lawng lo, ei kiphal lo. Dena i kilak dan teng. Tuni inah Jacob Pasian in thupha piak banga, Jacob a lawn banga hong lawn nang, Pasian in Jesu tungtawn paninah thupha hong piak nang. Thupha i cih i gen tak ciang maw, a kimu thei sum le pai, neih le lam khawng sa pahpah kei vo. Tuate hi masa lo ahi maw? Tua khit tak cianga a kimu thei thupha hi pan. Thupha puak vantungmi Gabriel Mary kiangah hong kilang inah thupha na ngah hi ci. Ngaihsun ve vo. Mary in tu laitak pen tuhun pau le hang inn le lo, motorcycle, vanleng nei zihziah maw? Nei dek lo. Inn sung khat a om khialkhial hi ding ahi ve. Bang hang hiam cih leh nidang lai-a numeite pen sai in a lut lo, pasalte bek sai in a lut. Jesu ma limlim. Tua ci om hithiat khat hi ding ahi ve inn sung khat. Vantungmi kilang thupha ngah na hi ci ngiau mawk ahi. Mary in tel zo lo. Pasian maipha ngahte Pasian hong ompih hi ci sawnsawn lai. Ngaihsun leu cin tel zo lo. Vantungmi in sinpia. Jesu nang sungah hong lut ding na kiphal hiam? Mary in ah na gen bangin hong piang ta hen a cih tak ciangah vantungmi Pasian kiang ciah kik. Tua man Kha Siangtho Mary tungah hong tung. Tua Kha Siangtho in ah mihing pumpi ah Jesu hong bawl. Tua mihing pumpi tawh Jesu in leitung mi khempeuh i mawhna hong pua. Mihingte mawhna pua ding pen mihing pumpi kisam. Tua mihing pumpi pen mawhna zo kisam. Tua ciang Pasian Tapa bek in tua zo. Tua ciang Pasian Tapa leitungah mihing ah hong pai. Mihing pumpi hong nei. Tua mihing pumpi tawh i mawhna pua. Tua mihing pumpi tawh i mawhna khempeuh singlamteh hong kilhcip in beisak. Mary sungah a lut a Kha Siangtho pumpi tawh tua tawh hong thokik. Tua pianzia hi ei Pasian hong piak. Halleluiah. Ei mi mawkmawk hi lo. Jesu pen Satan thuneihna khempeuh a zo a thokik hi. Jacob banga khentatna nei a, hong nawngkaisak ding khempeuh nusia a, Pasian kiangah nong zuat nak leh maw, Jesu tungtawn pana Pasian gualzawhna hong pian ci. Hong kilamdang ni ci. Kei ka pianthak dingah crusade a kibawl hi lo, camp a kibawl hi lo. Nipi kha ka va kikhop a leh pheusal kilumlet zia. Khentatna pana hong kipan ahi ve tua ka pianthakna. Khentatna pana Kha Siangtho ngah, khentatna pana gupna thu Pasian hong gen. Tua mah upna, sanna, telna ngah. Tuni ciang Pasian hong makaih, hong kalsuanpih. Crusade a pai hi lo, cialpi camp a pai hi lo. Kal khat khat camp kibawlna kihel hi lo. Nipi khat bek nai 3 nai 4 sung, tua sung bek a Pasian hong lumlet zia. A hang bang, Pasian sapna tel lian ka ciang khentat a ka pai tak ciang ahi ve. Ei deihna, ei khentatna tungtawn a Topa na hong sem. Pasian thu i cih pen maw, a taktak a i ngah ding thu ahi maw, tangthu hi peuhmah lo. A taktak a kingah ahi maw, i deih taktak a leh. Piang takpi ahi maw. Ken ka sin ciatciat tuni dong. A taktak a ngah, piang taktak hi. A lamdang da. Ka lei vekpi a dingto ni la, Pasian phatna nei ni. Sawltak Paulu le Silas te thungkia Pasian a phat tak ciangah Pasian vangliatna hong tung. Tua in amaute nuntakna suahtakna pia. Ei zong Pasian phat photphot ding hi a. Halleluiah, praise the Lord. Halleluiah.